tina pa apeta itele ila utamshima ya ita lene ua aura ila ua fa moe moe ila tua mama ea lo utina ora ua lofa se wata wata mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa Sirabaya oh etina le fafoina oh ora maligi ai uno imata ele ai o setawi te tawi atuai mama ea lo tina ora ua lofa se wata wata mama ea lo tina ora ua lofa e ma fa Sino tau ave aia ino hana nava siua mama fa langona ila uniloto isetina o fai masasa se Aiga mama ea lo utina ora lofa se wata wata mama ea lo utina ora lofa e ma fa tina ora ua lofa e ma fa Hao ono whanofo pēr na wao ilo maa inga malutina le tasi aso. Ono o whaile se manatu whapea i a te ao. Mas hao tusi nai rosa tusi, ma tuu ilunga le lau lau. Ai o al pese atu man whale. Ma ina ua taunu mailo tina i le whale. Sa
sa ia maina la tusi. Ma o upu ia sa tusi ai. Tina ea, o te manao ia e te tongi na mai e te au tupe mo au ngā wenga ia. O le sasa ina le vau, e 5 tāla. O lo tai na mai o alala mo le tāwhi i asa uma, e 4 tāla. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi, e 3 tāla. O lo taina o lo tau tai taia uma, e 2 tāla. O lo te uina o moenga i taia uma, e tāla. Ma le au whai, e se fulu ma le 5 tāla. Ja, whaftai iuli nei tai au. Ja. Tulau lava o tawtawhane o lo whapeo na sua ai a whengainga tau le langi. Ja, me se foi le fio atu le fio ngai Lealaisalanoa. Ja, me se le pa ia mawalunga o le nei tai au o tātou poto poto. Ja, me malu foi o lai ngā pese o le mtanga luenga. Ja, lewa o tātou tini Taunuu mai whanua. Ia wa lava le whaawawina o sauninga o le tina ia sose. Ia tātou whaafitai ai le li i lana puipuinga o le lava se maa e whaalawe ai le au. Ia pe tātou te pōna tia i le ala. Lea ua tini Taunuu le polsesio le nei tai au. Ia tātou whaafo i ai le vi inga ia te ia. Ai o maia tātou whaawawia le nei sauninga. Ia nganga o le atua. Ina ia whaapea o na au i manu le nei aso. Ia mai se ia talia le nganga o le tina nei. O whapeo na wala au ai lo tātou tamau i le langi. Tātou sisi le fu o le manmalo ke riso i le suafo le tamā. Ma le alu ma le nganga pa ia. Fio maia oia nganga pa ia. Whaatasi mailo wa nganga i le nei tūla. Taitaina sauninga o le tina nei. Ia mātou tatalo ia iailu wa nganga i le ainga nei. Wha mai se i whanau. Ia mai se foi o i mātou manei o no lau wala au pa ia. Tā pena o mātou loto, ina i o mātou whaia nei sauninga, i se vi inga o lau fio. Ia whaamanuina oe le silisili ese o lau alofa tū noa. O no lau lava, suafo Iesu lo tātou alii. Amene. Tātou vivi i le atua i sona vi inga. Oh
Ia whaatasi le li ma utau. O le folfolanga mai le evangelia pa ia Ioane. Le ali ia vi ia oe. A Maria ua tu o ia i fafo. E lata ane i le tunga mau. Ua tangi ai. Ua tangi o ia mapunou i le tunga mau. O nei loa atu le ia o angelu e tolua. Ua ofu i ofu sisina. O le nofo i le mea na tu i ai le tino Yesu. O le tasi le ulu, o le tasi i vai. O fai mai a te ia funae, se a le mea e te tangi ai. O na wheta lai atu leo Yesu i a te ia, Mari ai. O na whaaliu leo ia, o fai mai a te ia. Rapo nie, o lona winga le a oe. O wheta lai atu Yesu i a te ia, aua e te tango mai i a te au. Wau te le ianua e ilo utama. Ia e alu ia uso, mawhai atu ia i la tau. O te alu atu ilo utama, ma lo o tau utama. O lo uatua, ma lo o tau uatua. O le tala le leia le li. O lo iai pea i tātou i lunga o le sasa o le toe tu manu malo lo tātou li. Mai le tunga mau ma le ata o le oti. O lo whaamata ali mai ai e lo tātou alii. Le moni ma le whaamaoni o lana ngā ruenga o le toe tū. Lana ngā ruenga sa whaapea. O na whasi o tia ai lo na soifua ma lo na ola. A wale tāpena ina o tangata o le nila lo langi. E le fefe Yesu e sau e maliu. Na tāpena Yesu e a fio mai le nei lo langi, e fo ina lo na ola, ina ia ola le tangata soifua. Le maliu leo Yesu Keriso, sa whapeo na tuu ai lo na tino le tunga mau, e whai mai na talepe ai Yesu le tunga mau. Na talepe le tunga mau, talepe le ata le oti. Ai sea, le anga o le atua e moni ma whamaoni lo na alofa ma lo na angrilei. Na sauni uni lava lo tātou walii e tā pena ma ofa lo na soifua. A sa le talitonu le tangata. Sa le talitonu le tangata i le ngaduenga whaola le atua. O le talitonu leo le tangata na ia nofo i lava i le ata le tunga mau ma ata o le oti. E le eise whaola tanga o le lalolangi le nei. Be winga leo le tangata sa sila i ailo tātou wali. E le talitonu. E le se ola e whaavavau. A e le se ola e whaavavau. Le na whasi o tia i lava. Lo tātou wali i whaola. Whaatau le koluse. Ai se a. O le tau mate. O le masalo salo. O le ola e le talitonu. A le ua feta lai i le evangelia i le neitai au. Ala usu atu Maria i le tunga mau. O lo whaapea. Ona no nofo mai angelu i totonu le tunga mau, wa malepe ai le ata o le oti. Ai ulu fale mai le atua, e whaasino lana ngā ruenga le tangata, ma whaali mai le tangata, le taunu unga e o iai pe a maliu, ma vala awina e lana afio. Ale ua iai le tai ao le nei. Awane o tātou mā salo i le feta lainga Yesu au mai amo i tātou. Ai o loo whapeo na afu mai fo Yesu i totono lana feta lainga ina ia ola i tātou i le ola e whaatua ma talitonu. A o tātou ola mo tātou ngalulue mo tātou talitonu le neso i fuanga. Na maliu Yesu ma toe tū ono i tātou. Ai se ala tātou te le toe tutu ai ma ia tātou le oti. Pe avala au i tātou e lo tātou tama. Ai se ana talepe Yesu le tunga mau. Ai se ana talepe a Yesu le tui o le oti. Fai mai o le tui o le oti, tātou te le iloa pe mai fea. Le winga leo le tangata. Le winga o le atua. Le moni mal whamaoni o lo tātou wali. Ai se a, le anga e lofa whamaoni le atua le tangata. O le soifuanga o lo tātou iai. E lua lava vaenga tā ua e te tau ono tātou whaatino. Tau ono tātou ngā lulue iai ma tā pena iai tātou te tali ai le oti.
O le whātua i lo tātou ali, mo lo tātou talitonu i a te ia. Auane o tātou māsalo salo. A le au a mia le tina i a sose. A o lea tātou te whaatino o le nei vaiaso, o lo whaatino le kālesia katoliko, e tā ua o le vaiaso le o ke tawa. Vaiaso o lo whaapea o na whaatino e le ngā luenga Iesu, i lona toi tū manu malo. A whaila na toi tū Iesu, i lona manu malo, ma le a tātou le oti. O le winga fo i lea, o le taunu unga fo i lea, o le malanga le nei tina. Ma e o lo whaapea o na mariliu le nei taimi, po le nei tūla. O le aole toi tutu mai tunga mau, i le whaolatanga lo tātou ali. Nā whai mai talai ngā Iesu. Mari ai se ai te tangi ai. Ai se ai te whano noa ai. Te leiva ai mai lava i an te au. Whapena i tātou. Langa te tau ono tātou whetangisi. Ai se a, misia i le mafutanga. Misia i le mafutanga, misia i ngā luenga, misia i le vaai. Ai amu ia o whaapeo na whaatasi malona tamai le langa. Sa mafuta le tina ia sose, mai le tausanga o tenei, alu fo i male nei tausanga o mafuta. Tausanga le nei na o matua wawaaia ia sose i lona ngase. E lei whaingo fie. Sa au tausia mai ia e le komenio. Ona wawai atu ia wale ia fio atu so se i misai tai au uma e maisi o tai au asu sa. Pe tai sa o sa mo wawai ai. O tinga aina lava no ngase. Ona le malosi o le mumu i lona tino. Sa mo moli a matatalo i le tua lau le lo salio le tinapa i o Maria. E ala i lana wha malolonga i ante ia. Ai pe tai. Ia o lewa wha malolo e le tua e ala le malanga le maliu ma le oti. Le iso tātou loto e whaia. Pule tuto atasi le tua i lana ngā luenga i le tangata. A wha manuianga fo ia a le tua e au mai le letina i ana ngā luenga le lei sa wha atino. O le ngata i le ainga ai maise o lana e ka le sia sa soifua maola ai. O se tangata e wha atua. O se tangata e to anga e laune lo salio i lau vava ai. A saufo ia wase singa, o saufa ia atu le netina, e sangi fia antu ia antea. Winga ia o le atua o lo faali mai le tina ia sose, talo fai. Ia tātou te le whailoto. A whai o ia te ia ni manuia, o manuia ia wasa saa i le whanau. E tatau ana muli tai ia i le whanau, e tausia o manuia o au mai i le tina le nei. O a manuia o le toa anga i le lotu. To anga e tausi le ainga, maua le nofo whealo whani, ia mata pena o tau loto, ina ia whaapea o na wha tino ina le ngā ruenga le tina, ia mautu le ainga. O le winga leo le tina leo te vai ai. Ai whawhetai le tua, wona au maia le nei tina, o ina toe whaafoi atu, au lo unga lue pea o ia ina ngā ruenga le lei, sa whaatino le ekalesia, ai maise o le ainga nei ma le nuu. Wa toi tu manu malolo tātou ali. Aua tātou te masalo salo. Aua foi tātou te fefefe. Aua o Iesu lava ia. O ia lava o le manu malo. E whapena foi o na manu malo i tātou. Pea o tātou feoti. Toi tutu mai tu ngā mau. O le ola e whaavavau. O le vi inga te mama le alo ma le nganga pa ia. Tātou vivi i le tua i sono ve inga. Maru,
sanga ili nei tula. Tato talo. Lo mātou ta maore lang. E pa ia lava lo suafa. Ala whai lo nuu i se asu fōua e fua ina. Fou le ola, fou le malosi, fou lau wha malolonga. E oi nā whea si o mātou ainga nei i wha anonoanga. O lau a fio lava le mafua anga. Au lau upu e lima taita ina ai lo mātou ola. O tangata uma o le mutia. O lo mātou matango fie o le funga o le vao. E mangu le mutia e to ulu foi lona funga. Au upu a tangata puapua ngatia. O tangata uma e whanau mai le fafine. E puupuu o naso ile ua tumu i le atu vale. Au lao le apostolo Iakopo. O lo mātou ola wana o se puao na o nā liae mato e mawatu. Au se mitanga i o mātou loto. E te aoa o pea i mātou. Mātou te le whaavavau i le neila lo langi. O lo i aile Jerusalema fou. Ua umana e fola ina mo o tangata whaatua. Whaafetai ia ua fionga mamana. Sa mātou whaalongolongo. E pelava na whetalai a ngelu i a Maria se ale me tangi ai. O le nā foi o mātou loto e eile teimi e eile aso. E te so loi ai loi mata i o mātou mata. Ai mātou whaafetai tama. Wa e a mia le tina. Ai tu ua i mātou e toa tele. Ina ia lava tā pena ma lava saunia i mātou. A o eile nei lalolangi. Mo le ola male manuia e whaavavau. Mātou whaafetai i se tinana e fua ina i to tono le nei a inga. A le ngata i lea o to tono le ekalesia ma to tono le nei nuu. Whaafetai lo na soifua ngalue o mātou mata mo mātou vaavaai. I tā leni o mea lofa o anga vaa. Sa e wha mea lofa inai o ia. Ma avea o se wha manianga i to tonu o lona a inga. Aua lava nei a te mātou. A o leola ia whai mavi inga i la ua fio. Vi ia ma wha manuina lo suafa. Aua o oena e fo ina mai. O e fo i ua toi ave ese ina. Ia wha manuina lo suafa e whaavavau. Whaafetai sili i le whaolatanga e ala ia Yesu Keriso lo mātua li i whaola. O lena fo ina a tolona soifua e tongi o la ai o mātou tangata anga sala. Whaamangalo le tina pe a whaina ela lana au nanga a o se tautua i le vama lau fio. Lava mātou toi lau toto Yesu Keriso. Whaamangalo e lau au na mai mātou umalava. E ala le toto pa i o lo mātou li whaola o Yesu tatalo anga le leile a inga loto whaavavau. Whaauau lau whaamawhana whananga. E ui ina mātua oti le whanau. Ai o mātou talitonu lau upu e te le tu lafo ina i lato umau e mātua oti. Ia iai lo wanga le lei, ia iai lo file mu. Fuafuanga ma polo kalame umo le nei aso. Ia tau i manu i le mafuta mai o lo wanganga. Pa ia i mea uma mātou te whaia ia sanga whaamaua lunga inai lo suafa. Whaamanatu pe ia te mātou. E iei fole teimi, iei fole mātou aso. Mātou te oti ai. Ai o mātou tā pena mo mātou lava sauni. E wheloa i ma oelo mātou alii. Whaola whaamanuia ia i mātou. Uma wa moli mawina nei aso. E lo suafa Yesu o mātou ole. Matatalo atu ai. Amen. Se walofa Maria ua tumu oe le kalesia ua ia te oe le lii ua manuia oe fineu. Manuia oe Yesu le fua lo walo. Maria pa ia e le tinao le atua i e talu se i mātou tangata angsala.
Io na po nei malei tuaso lo mato woti amene. Whingalo pa iau Yesu silisili lo wang malu. So umalo mato lo fatu ia. Maria pa iau le sa wang salatalu lo fatu atupu. Sei mato lo sufa ia tu ia te oi. Yesu whingalo anga malu male anga vai vai. So loto e tau malo whingalo. Ke risoe mato te ifo mfafta ia tu ia te oi. Kulu se pa ia na e whaola ina i le lolang. Lunga ia te tatou umalawa whaamrianga. Wha mai senga le atua le whanau. Ia ilo na lofa malo nanga ni lei. Ono lo suafo Yesu lo tātou wali. Suafo le tamama le alo male anganga pa ia. Whafta. Leare ko kai ko ma ko fa kalanga lo fa ko le pi mai le sa mo ka ma ma le fa ke ko ala e ran kapu ko yo ma fa nga mo ngai o ka fa ngo wa lo ma lo ko mo ri le pa ko fa ba ki wa mo mau o ye yo ma fa si o le sa mo ka ma ma le fa ke ko yo ko wa ina le sa me lo ko fa mo ko langi, mo puli or masinga be e. Lo sui or fongo mo puli or kailo ko fan kua. Langia ya langi o ka ko ngei. Wa inga. Ni ko ye so ma ko leo yuli. Ayo ao ka singa wa inga ma ka ko ngo. Ora langa se leo ka ngaruenga. Ya sei ka mo mori apu me aro fa ka ngaruenga pe ya mo sui. Ko ma pe ma pa kele. Ya, aku dah pergi macam apa mo? Yo nga, air panas. Air panas. Yo pusilah luka ngaranga. Kalau kau tinggal ya sose. Ya kalah. Kung ano eh, kung ako pa tunangan kang ano. Ako? Duli lang ako. Ito sa kung magkangatinga. Ito ang katangan magkangatinga. Tunalo ko patawa. Kipusin nga. Kalay pa kawangay nga. Imuri ako. Ya orang kira kino le kare sia ya le ro makuangai tengah kaangan la ko me alo forna ke kusin nga hai ya ke aku nga mahenga ya ole me alo forna ai nga pese o poringe kai pese ya o ya ko nga ro kira se iro pese hai ya Kawala ko ile, yaro pare makanga kama, ya ono tayuri ko kere boy kama. Ira ino le ko ngon makanga kama. Ya o. Papa umele so makore yuri ngo le koye. Kawala ko le api mai ko yoro kanga benga. Ya hai. Bako pamaru wako. Ya kang koi ma umore ka piam ni kanga benga. Ya ko ira dari Waktu aku mau usia kau lama, ya alma kau kalangan ada berangan kualor. Marosa no ay lau, yung at telephone, kalay fo ilaw kalay nga, par kafaong. Ya u fai fo ile, no fo nga fai mafong kau mun muli awal pa iyon kangadwen yung bahay nga sies. Ako makau ngayas kalofa. O fia o ko ao leo ko mau so sia mo ko viringia ele nga ka kauranga pes ya a ko fa lo leo ko si mai ai nga kaili ke fu ala au ya se rengi pa ia ya le fo ka kala konga
ko ngai pui hele pa io le fa nga wen ale ko kala le ngai ka yao manga ku le ya e kere sa ma ku kala sa kau ava ia pe ase kau ku aso se mkanga luenga ya penga le lei penga a fai o fua io lo ko fa lo ya ko ai o fua io lo nga luenga aso se sa fai ko le karesia ya o nge ya ka ko ya fai ma vinga o le kuanga manga ku le ka faunga au yuri se kula ya ko o se ma ku kala para la mai ku fa lo na le nga fa kai o le si la mai kama mali de fam ka ko maka ya na le nga o fa kai moria ya na wo se kai mi ka ko ko la do silfa e man ben ya ai se yo fari wa la na le man mai le ko le lo le la kai mai le pai o la fa nga wenga na kule ya le wa silmel se unga ngai kwa vao le fo siri ofer fa kau kai ngai na kai fale wa le wa kingi pa o le uko e pe o le fai vai nga ruenga fi casa fe ngai malau sunga le tia kono fa io le au fai nga ruenga ko fa fe ngai nga kaulangi a inga sa fe ngui vao ma inga sa le sa ma le alori a mi fai fe au kausi na u makua ya yuli ma moyo ngong ma le manu ka ko ngo ya ayo fonkir ku ya nganga le fa kai ya e fi mo moria ma ko ia e ko le alo ai le ko le la au ma lu lu kai au ya ko le alo ko kali le fa kala ula ko le fionga le kama mari le far ke pua ma ngai ai ya ile kai me ka ko ke felo ai ai fa e ngai singave mo lu ko kua ya le ala ua ka mai le saole yo ngai a kulokele porque ngai a sose vai e ngai me foi fa sa o aile yo ngai Lealaisalanoa ia nga ole nganga le fa kai mo moria nganga le fa kai ma ko kakalo ia ma ko ke kakalo ile ku pulpule kele lo fongia ulu ilo malos fa io la fa nga ruenga mo lo ko fa le ku ia war ka o swinga li vai le ola ko ngol ka ko ngai ia ngomanga kulea ya kawa se me kala masingai ai ya ngai ke mo ka ko filo inga ai amuli ya un ka ko ko la ru sin fa ida me da ngi me alo fa o sa ngia el pa io ai ngalua ya pa fo nga rueng fai na sunga tia kono ya ole me alo fa ta va na ya e un mon moria ku malau kai kai ya ya lau sunga lofa fa taimot kar sanga modia ya wa so an kede kau kafe se ngai da po dio fiki ai vai ngai ya de fo mon modia ku lo kai ka lau sunga de kopo e fa pena fo kede fo ngai ku ko ngo lau yo ngai de kopo ada lava we kala au mai kali fa kala ula ko pa yo ai ngalua ya lau sungai tawa aftai ya lenga lea e makau aku ele akolo ko va awai mai le sungai ya tau tole fo ya kongo ai o fa kau ko dia pea ya ele fai fa aku lau ngal tia kono pa ia lo fenga ren le ele wa me o me alo fa ngai nga tole fo ya alo le sama ku kala o mai le yo ma ku ko fa yaku o nga luenga ia le ku ele ka wia ya ika e fi fa manguia le ai ngai ya le upu ngai Yesu o fa ko mo ako wa ko alo fa mai alo fa ngia ko yo ko fa manguia ya mele ya o angi manguia ko o nga me ma ko ke mo mia o ko fa mangianga
wa o isi me o mai pala ar fa mongianga e ke alua ma o il pala ngene ya pe o ma ko fa yaku ya lo fangia le kua o pele o fa le kua ya ka ko fe loai we fa winga ko sa nginga ki nga ngai mo foi le fa kai pa yo foi pese ya ko si fonga maka ngofie ya wala ngona ya ma fan fo nei ainga o fongia le ko nga ruenga ya ke mi mulmuli ya ko o sa maka kala mo ya kere ko ngor ngai aso ya o la file mul ngai ainga le lo fo malanga le yo le ko ko pa ka ngoni le ra ke ma le sa ngor ka ma mari de far te kuam pa yo ainga se kula de kala ko kala ya si mele na de ya ile sunga ile fa fe ngai ya ali ar pati ya o le me alo fa le moli sunga ile fa fe ngai ngala ing sa pesca mum kau ya merang kai kai dia ya manu luar pulau kai ka faunga fa kai mon mo ko ngo ako fa le ora nga fa kai man fa maro yo ko le so ngoa ya me se foi po yo ro ko ai ngari ai nga ngarua ko par ko e foi suri ma fe oi ma ngafa pa ko mo mori akura nga fa kai man fa maro nge kai o wa pa ro ro po yo ro fa ngarua ya le kalo po yo ro fa ngarua yuli ma au ma fa lo ro nge kai au ko to mai ori sa tinga ya so ya ngare ko ro ye ya ko mo ya ko fa ku mo ku be mo wa ka nga ngo i man fa ko me ye ko se ngo ro ko wa le rei ya ma to ko pe au ma ku kala na mana nga fa lo ro nge kele nge kai au ai ko le ko fa sini sama ko kala le la ka fa mai ko mo fang ya ro la fo ya ya ai kopi mai ya la ka fai mai ko baru kaya anu ole umai ole fai Oi, foi fiado, vamos muito fiado. Vamos sair para cá em PC. Pena wa o ilo maa inga malutina le tasi aso. Ono o faile se manatu whape ia te ao. Masa o tusi nai rosi tusi, ma tu ilunga le lau lau. Ai o le pese atu man fale. Ma ina ua taunu mailo tina i le fale. Sa ia mo ina la tusi. Ma o upu ia sa tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi na mai e te au tupe mo au ngā wenga ia. O le sasa ina le vau, e 5 tāna. O lo tai na mai o alala mo le tāwhi i asa uma, e 4 tāna. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi, e 3 tāna. O lo tai na lo tota i tai au uma, e 2 tāna. Molo te wina moenga i tae au uma, e tāna. Male au whai, e se furu male 5 tāna. Ina o te fo i atu le whane. Ua le ailo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o taua veina oilo manawa i masina iwa. Ele ai se te tonu. Sa o whaasusu ma whiwhanga ia te oe.
e le ai se tutongi. O te moe tau langa I po uma ma wha whana I a te oe pe a manu ulu. Ma o te talo mo oe. E le ai se tutongi. O te pupula fo'i le ao a toa ma le pō ma si I oe le whale mai pe hae mai. E le ai se tutongi. Sa o whalawa ma tu inatu oe le a onga ma tutongi laua onga. E le ai se tutongi. Ma o le tutongi tutu inatu I a te oe mo nei me oma. O lo uola, o lo uolofa. O lo umalosi ato e tausia I oe. Lo utina o le tumu I le anga lo fa Vea oe ma whaola I le ainga Te le whaafiti puanga E ngalo whapewhea I le tina Na whanau alana tama male tinga Na roi matau le alofa E iona mfoa I taimi o puanga O umatai Lilingi mai lo manuia I lo utina Tina ea Pangale tele o loa lofa Sa e tausi Whaalava Ma whawhanga I au ina I o wola O le nei o mawaile nei sa o le tonga Ai pangale alo valea ma lo vai vai Tina ea Ia ea lofa Whaamanga mai Elena tai lona lofa Ai tuina te foi lona ola E whetai ai e puanga Ai le whaafiti ai le alofa Nana air, la ula what's a fair, low pale wa ese, ole alo fai ngata, tale mana tia oitina, tu wa lo ahinga ai mafita tu le tama. Ai ui la vai there, o te ono sai ai pea, o te langi le nei pese, mo oitina la pele, e tangi e le patu tangi ai le nganga. Balingi loi mata, mo omisi o e mama. Fia toi falo atu ama imaule mafutanga wa moa tu nana ua misia o ile ba ai lepa imayo
kaya ko, ale le le lo ko le ko. Pe ma ko e so maku avangole lei ma so maku lau ka mo fai ko e foi se kala yale ka ko e fil fa inga ngai ka yao ko ke ka fi o pa ia ma manu mai o nga pala o le pai le solo ka fi fe o uma ka ka ngo i le aso solo i pa ia le lang ia le lang ia le vai o le mo ka i vai e fi o ele ia le isa ngor ka ma mari le fa o ke o kupu ia o pa ia e le fa o nga vesea a langi foi o le e pola pui pui ka lenga le kua i uli a se le mai mar ka ngai mari ke kai au ia nga ko ele ko fa i ro ka se fa le aso sola ia le kai au ka ko se fa i o mo se laula au ka mo fa i ele ai ia la nga ko so i mai le moka ia ala moka nga mo ori le kai au fa pera o le laula au le wa ka mo fa i ele ai ia ka kele le lofa ngai e tinga i langa kaukua ma ngopia i e ai le ngaka ngā le kalesia ana leo ka fai e tinga ia o ngauso ya mai se le ngai kua kai ya se la ula au mori mori a kuinga ya alo lofa ai o la ko uso ya fa pele ya no mai o le la ka fai ya tau ya so olo Somai luma. Kemana? Somai luma. Kau. Uma leo langa fai fala la ga ai le meu so. Se lau le, mo le ko lau lau. No. Ya. Kala fo ko ngale fika ia lau lau tiga. O mo dia.
uri mal pa ia ngai kur ka inga fa malu luak kas kam fenga kinga mal lau la awa por mori aku ngai kur ka inga ya amo paula no se me wo ia kam fenga me ia mur ka ulanga ngai yas ta ko mori ia ne kur vi inga sama ko fam kalanga le fa le ko le nga ka ia mangu kele la unga fu mar ngai yas yo ko leo wa maka ko foi de ngai ku ka ku ainga si da ku le fio ngarsa ngar kama mari de far ke ku ya se foi de lo le ainga vai engai ya ki uma mau sa fi finga ya ngo le bala upa ia le ku ia fio ngai ku kele ya o tina ya sose aku le ya e ole a makau e kauaro makau whangape lau foi e ai ole e pong sa foi le makau ai le whamu moi le so le anga o loa fufinge leo wal au iei le kua wala wangi wal vale alofa foi iei le ngai kua le ai le ai le vau ia leo mako makau lo kiki whaikama le ai ma lo whamu lo mai ia na ole nganga le whaakai ma moriak i foi o mwhai ka kukala i le aso o solo ya ela mau ai ai ku foi ngai lau lau ia ia kai mi o me uma foi ngai ia ngau ngau ka inga ka ko ke lau lu fisi fa ile so ia pe o ma ku foi ia fa vai ai o mau o fa ngau susu ya ya na ole ku lo sila o fonga ma ku kalu foi ia fa ma fonga le ku il kauso me se foi la ko ka wasa mai wasa fia o fia wai ko kai me kinga ya e uso a se ku fingi ya se kinga ina ngai ku le ai ya mau ela ko ma fan o le tua no sa ma ku kala le a muri se kai mi ko fai ngi se ka kala mlio a le o fa mo mai le mau ka le la o le ari msala ngo ya mapo ku ye ka ku ainga ya tadi ai foi le kai mi ia le ai mangor ka ko mau ka ngei mo la ko e fia wai foi ma o fongo foi pese mo foi vale alo for kinga ni sama ko ko fa so aku le amo ia ker ko ngor ngei aso solo la ka ko mai ia trenga tu yuri ai ko fa pe ia fai ya le foi la mo dia ku ka mo fkanga o eso poro e oli mo ko an sango Hey. Hey. Se atai fa a solo mai le ma fa fa ma I meu pe ana turn off for mai ai ua bala au mai lo matai lau au na lele na ulu fale mai sina e silo tawi lo le penina it's on a time my fire on a fire tawina
au Whaayota tama video Lea sapu sa o teo ilo ufatu Ina ua o mafatia Whaayo ua tana oa Wa e momu e sesenea e whaingata Che mana uya che oe yo au safa Misia lau asa misia mea uma sa e faya O te leilo pe ai sea lea tua au mai se tanu Wa orangu nai lo uloto o lo ufa noa noa Malo fatu o misia oe Sa o sau mawhai Se awalai whangano ai oe Ai le noa e ai sea Ua whaingatai Ua ese uma Nei manatu Ai tumau Pea olo wata ilo fatu Che mana oia che oe Io au safa Misia lau asa misia mea uma Sa e faya O te leilo pe ai sea Lea tua au mai se tatu Wa orangu nai lo O lo ufa noa noa Malo fatu ua misia oe Oh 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 misia oe Safa Misia lau asa misia mea uma sa e faya O te leilo pe ai sea Lea tua au mai se tanu Wa orangu nai lo uloto O lo ufa noa noa Malo fatu ua misia oe Oh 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 misia oe Talo no uso o elang mai Le musu atu e osio so vai Ha o ta fitu fa I le fainga ta o lau savalinga O pupule pese Wai e se tautai Elea o ia e lau pu a tama fainga A ele usamoni e fanga
tonu le malama fa falling oni upu e fa atinga io talinga ayulo sa afi mai tua ulo ulo fa ayulo sa afi mai tua ulo ulo fa ngalo mafutanga fa pene la tatalo you tau ne I so say ole mo ni tau no fata ulitayao ifangata ulitao so uafaitao itula ule ata fa amama ule ata fa atofa ia tafimala ulifainga malanga fa omanu tinilo fa amoe moe ia manu ia lau fa amuli lo usoe o tutu oe itala sanga ia leo leo a o e moe a e saumane ama fa ailo mailo foe a e saumane ama fa ailo mailo foe ua o malu tunei le fa ngalo mafutanga fa pene ola o tatalo ia tau ne ai so sei o le mo ni tau Sumali e mai lo fatu e malo si mai na io manatu o lo ule alo falo ule faiatu aua o oe o seu somoni ia te au lua o Taunuu imealele I know your life on earth
could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain. Son, on earth is done. Go to heaven and shout. Look for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Go rest high on that mountain. Son, your work on earth is done. Go to heaven and shout. Love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout. Love for the Father and the Son.
the news came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wondered why. The death watch was over, buried 4 days. Somebody said, he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried, Lord, if you had been here, you could have healed him, he'd still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you've waited so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Jesus said, Martha, show me the grave. But she said, Lord, you don't understand, he's been there 4 days. The gravestone was rolled back, then Jesus cried, Lazarus, come forth. Then somebody said, he's alive, he's alive. You may be fighting a battle of fear. You've cried to the Lord, I need you now, but he has not appeared. Friend, don't be discouraged, 'cause he's still the same. He'll soon be here, he'll roll back the stone, and he'll call out your name. When he's 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you've waited so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Oh, my God is great when he's 4 days late, he's still on God be with you till we meet again. By his counsel's guide uphold you, with his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again.
securely hide you. Daily manna still provide you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. When life's perils they confound you, put His arms unfailing round you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you. God be with you. Oh, God be with you till we meet again. Wana uimoto la ufua ele itai
sose. Nai momori mai alo whangonga ia mako whangau. O lau whai ngā malanga. Koa, mai kako. Kalofa. Koe aru ore koe pili aku tapi. Ai ka o le whare mai, e whaamomua la wā ue tapi. Ka kalawanga muli muli a o le asasa. Yeah, someone else to... Loko vai vai. Love you, my buddy. Buddy. Oh, you.
La
Let
Taunuu mai lo tina ai na whātua. Sa hia mai nina o tusi. Ma o kia sa tusi a. Tina ea. O te manao o te tongi na mai e te au tuku e o ngā wenga ia. O le sasa ina le bawa. E lima tāna. O lo tai na mai o alala mo le tāwhi i aso uma. E whā tāna. O lo fuluina o ipu I le tele o taini. E tolu tāla. O lo taina o lo tota I tai au uma. E lua tāla. O lo te uino moenga I tai au uma. E tāla. Wale o whai. E se fulu wale ni tāla. Ina o te fo I atu le ua le ai lo tina a o utula nei o lana tusi sa o tauaveina o I lo manawa I masina iwa e le ai sa tutonga sa o whaasusu ma whiwhanga ia te oe e le ai sa tutonga o te moe taulanga I po uma ma whaamawhana whana ia te oe pe a manu ma o te talo mo oe e le ai se tutonga o
O te pukula fo'i le ao ato ma le pō ma si oi le fale mai pe hae mai. E le ai se te tō. Sa o fa lava lava ma tu inatu oi le a onga ma tu tongi laua onga. E le ai se te tō. Ma o le te tongi te tu inatu ia te oi mo nei le oma. O lo uola, o lo uolofa. O lo malosi ato e tausia i oe. O utina o le tumu i le anga lo fa vea oe mawhaaola i le ainga te le whaafiti pua puanga e ngalo whapewhea i le tina na whanau alana tama male tinga na loi matau le alofa e iona foa i taimi o pua puanga o umatai lilingi mai lo manuia i lo utina Tina ea, pangale tele o loa lofa, sa e tausi, whaalava lava, ma whawhanga i au ina i o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga, ai pangale alo wa lea ma loa mai vai. Tina ea, ia ea lofa, whaamanga mai. Elena tai lona lofa ai tuina te foi lona ola e whetai ai ia mapua puanga ai le whaafiti ai le alofa Fatasi per Jesu maoe, ausia te oilo pene, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et
Talo talo no uso o elamuna mai Le musu musu atu e osio so vai vai Ha o ta fitu fa I le fainga ta o lau savalinga O pupu le pese Wai e se tau tai E lea o ia e lau pu a tamafainga A o leu somoni e whangatonu le malama E whaafolinga o ni upu e whaatinga I au talinga Ai o loo sa afi afi mai tua o loo alofa Ai o loo sa afi afi mai tua o loo alofa Ua o valo tu nei E le whaangalo mafutanga whaapenei Ula utatalo Ia tau ane ai so sei O leo o mo Ia tau longo longo I le alele Tatafata o le tai au e whainga tai O le tau o so ua whaitau I tula O le ata whaamama O le ata whaatofa Ia tawhi mala I le whainga malanga Wha o manu Ia tini lo wha moe moe Ia manu ia lau wha muli lo usoe O tutu oe I tala sanga Ia leo leo a o e moe A e sauma le ama wha ailo mai lo foe A e sauma le ama wha ailo mai lo foe
Lua o malu tunei le whaangalo mafutanga whaapene o la utatalo ia taune ai sosei o le uomo ni taune longo Sumali e mai lo fatu e malo si mai na yo manatu o lo ule alo falo ule faiatu aua o oe o se usomoni ia te au lua o Fatulo le fio Yesu sakala meto lona lofa. Wafule ne tayao matango fie. Ya se tayao fo tatou te fie ai tatou te le fanono ai. Fa pe fo yo na fa pa ya tu le pa ye mo runga ai nga lua. Ya wale ne tayao matango fie. Fa malo le no sai, fa malo fo le pali. Ta tono ne tu la yo le atala ai moli mau wa fo le moli mawina o le soifua au no le tinaya sose ya wale pa ia mawulunga o lo to ainga amaea ia ona tawulunga lo la ia le tawulanga pa ia le misa ya wala le moli o le nganga o le tina ya wale o la fa va o le tu la o la fa se talo e tala ina ai moli mau ia wale soifua o le tatou tina nei ile sua fol tuma le alo mo le nganga pa ia
Le ia Yesu Keriso le nei tai au mātou moli mawina le anga le leo lau o fio. Mātou tatalo mai alu nganga wale moli mawina o ngā le nganga o le tina ia sose. Ia me se foi o ana ngā luenga le lei, tonu le ainga tonu le nuu a maiso le kalesia. Whamunuia le ainga nei ono lo lava suafo Yesu lo tātou li suafo le tumama le alo ma le nganga pa ia. Ia o tatala le avanoa ma le nganga whaaloalo whaftai. Se moli mau mafutanga le tina ia sose. Sose to ama mafuta le tausanga le ngtene lua afe lua sifufa. Te misa uo mai ai nei Falefa nei. Au le nei watu ua le malo e le tina ile nei tausanga o le vai taimtonu lea o lo whapea o na whatino ia unanga ua fo ile maliu ma le toetu o lo tāntu ali. O le tina ia sose i lau wawa ai o se tina e whatuatua. Se tina fo ye to anga i le lotu, to anga le misa, ia mai se olona nau le ila na i tuainga leo le sangata anga. Fa maoni o so se i le tuainga i lau titilo, o le winga o lau tala e fa maoni. E le ai lava se taulanga pa i o le misa o te lewa i e ula lana maalia o lo whapea o na au na ai le sangata anga. E talitonu fo ia uia walava tāpena lo na soifua au na. O se vainga fia foi le ia te au mala ngā ruenga. I le fau mai o lau ngā ruenga, a olo ia intangata mātutua o lo tau mai ai i le nunei. Ia o lona ia o le mamafutanga wha talanoa wha le tino po le wha tangata. E se le sangsangi fia o le tina ia te au. Teimi o te whailoa ia te ia me se foi teimi mati talanoa ai. E se foi matango fio le so ifuanga ai me se foi o lea o langa i le tina ia sose. Na ia so muli asa o mafuta i le tina nei o taimi sa o watu e fatino lo na kominio. Me se foi taimi sa siasi ai le mafutanga tina ia ma u fatino ai le fainga lotu. O le taimi leo titilo atu ia sose. E fia ia no folinga. E fia ai o te leo langona le tinga ma le matutui o le mai o lo whapea ona tau ave. O le taimi muli ana wala tu e whaatino le kominio sose sa sau whai mai ai lunga o titilo atu. Wasuia lava ono fōlinga. Wasuia fōlinga o le malosi sa masani o uwai ai. I le taimi lea o watu e whaatino lo na kominio i le aso muli sa mawhelo ai. Wai whaalua no walu whai a whaatino le ngā ruenga i o le maota ngase i lufi. Whaalua no whaatino le ngā ruenga le tina ia sose. A le aso muli no watu ai. O sau whai mai lunga o whaalunga atu. O whai atu a mai oi. Whai mai, wo tinga ina. Wo le lava. Ia, e whapena se la ngona ia i tātou pia o na tinga ina le ngase mo tātou wo foi le loloto le ma. Ia e peitai. E o le mamafutanga muli foi le masose le ngau te watu e whaatino lo na kominio e whemei le ua avi whale apuna i se ona ainga. O nganga na mawalavala ai malitina le whaatino ino lau ngā luenga. Ia e peitai whaatino le fono le mato au talavou le afiafi o le aso sā. Ia e whaate ia au ina ua o maila na whanau. Ia ua whaamana waina le tua ngā luenga le tina ia sose. O le moli maulea i le maua mafutanga i lau ngā luenga. Ia o se tina e le lei. Se tina e se lea o ngā.
telefoi na ulu atu ia au mai ana mea alofa ia te au te fiu lava e te te ia ai au mai ia ana mea alofa ia te au i olona fiafianga le ala i le mamafutanga ia whaafutai sose whaafutai mo ngā luenga le leisa e whaatino i le kālesia e mai se foi o siau whanau ia soli muri vai e foi tātou le whanau ia ua le soifua o le tina ia sose e mai se wana ngā luenga le lei o lo tausia ai le kālesia ia mai se foi o le ainga ia o se muli mapupu le tina e ala le mamafutanga ia o se tina e ola i le ola whaaleanganga to e whaatuatua i le atua talitonu ia ua tāpena i le atua sononofoanga mau le soifua i le ola e whaavavau ia whaamaise le atua i le ainga ma se foi o le whanau ia tātou loto tele ele o tātou o le fina ngalo tuto tasi o lo tātou atua ia o se muli mau le amaleanganga e tumu le whaaloalo ia manuia tele le nei tai au whaafitai
ko fo ia mai fa ile unisi mama kanga ma si uso se ile nga fo mai ka fa mai Christmas ga fe do ai fia e ia mo wala tu kai ka kalia se si ole asa kai si mato ai ia ole mele ele ka o ngalo ai ni uso e esse pai uso sa ole ma fa kalia eu se ama kalau pai ba sia umar pana o ma ko ma ko ako ya ko dia ke fa ala ke dia ako ya pana ko ko ke makal kalau mo yang ano so se mayon na mo ko tapi ko na ma ko kakal yo la wa nga ya sa o lan ka angongo lo kalu fa nga wo o mama wa to la ko kan fa ni ma kana ma wa ma fa nga pa de wo mo wo ko o la ko ya pa wa re me la si de ma fa nga o le se o la ma ko ko pede ma ko so ma ku re o maria ya wa ia o pida ka ava mari ia lo sale na mafuka ma so se ngai na masele mas ma ko kuanga ngai ka ava mari ia ka e mo fa lo ale uso ni le asa si mai pa ia la ko kai se si le asa kalau fa kalau pada makanga mas kawan makanga alfangal mangayura kumaku odewo odestes o mako ngeyo amaku magengi fanga kalau fai ne makanga o sia ya fangawe ya kolo pene lava wa malaka mama wa ko ko ia au ko ke fa vai pa ko mai de ma ko seola ko le an ma wai ia ma ko mai fa so vidia fa so ia ko se fa la belave ko il ka ko ai no vidia kana fa nga ko lo ko ke tapi Paulo ia fa atia fo ia wai mo ia muka la tiki ia ai masera fo fanga wa so se ven mo mai ngai ka mai dai fanga wa siang fanga ele ni sia na vai pengi kan ka si le fanga wa siang fanga kalau vai mo sia ma fanga martinga por ese si después falla se fanga ia pa de dia ko fa anu ko mai ama ku de peola ai de dia ama ku ko so ia ku fa so mangawa ia vidia wa dia so se mai ani ale ko pere mo so de peola mo ko ngale to ka pa wal dia ko fa ku ka lo dia di vai de do ka san ma so man kai ka pe o ai ari ma no so de pingo mo ngilang lang ngilang ele ka feo ai no dia mo fo ya ro pa kas mayale so sendia pawal mea or ko anga la bat kal fa ido ko duse ku aku manga o mai dia ka u man dia ma ko fo fanga ka u man dia ma ko fa na mala ya fa pian ya dia ra ma ko ka u man dia ma ya fo kalau fight fanga tapi na Paulo Pedro buka ila tiki ko no ko ken ko makuma ko de si ko fa ya o ko veana ko ko pele ma ko teola ai ele me mama ya wa ma ko e un mo fa wa o ko ko de ma sele Malosa ia marka maya ka ava mari ai me ko ke mama ai ai dia
Lei e whaavau e se tua mai. Ia ai mai se lo sam sose. Oi mau. Ma seni. Ka lo whai. Moku sia i mafukanga marikina pere. Ngā whawhawhua ne. Ngā whaanga i le loko. Anga whairanga Maria. Sangata anga. Ia kāwis e reise sie. Whapea ea maa. Ngā re rila sisira mai. Whakoku aku no ngā nganga. Whakawari. Lo sisira mai anga ngā renga whai. I kongo le a inga Salanoa. I ai mai se fo i o atuku. I mea i kairi mako a inga. I reima whainga ngofo. Paulo mutaku. Ma wengi. Oi ma. Muka. Te kere. Kau loko kere. Ko mama aku mo lesi ko te whaakasinga. Pai aku se kala i a au ko. Pa wale mea o le whaanongo le rai kiki tangata makua. Ko le ala kala whaia. Ko whaanongo tangata makua le la ka ia. Ko ngufua inga le a inga. Ia e le kerengi o kua lo makua. Langai mapere i mahu kai pia ie. E o mai maku i whafu a rengu mo fusilanga whangau. Mau fua rengu mo fua i le a inga. I ai whaakai lawa i lawa whiunga pāpere i kore a pangoa. Whaakai fu i amo o koe o poko mai. I mesa minga Sosefina. I a whaakai lawa ma le a pangoa. Poko gengo re maliu si oso o ia le la kiki karo fai ia papelo mo ngaso nge ia paula barbara pa ia re e valo apa kai ko maliu mai makala au mai le asociação ia ele eita mori mau kele pauara mea ia manguia rongaso pouco ia uso ma whamau kuagavi i rongaso e pauara kaloso se ia manguia lau malanga eu kapua ia seu whamau karo fai kapia i nunga o ngā songi ia paula wa whingar pa i o le hua wa warawa i o ia mere kura ia kuai si le karam laiki ia whiema malo pa i o raso kaya ko marimai kalamai au eu olhei a nesses coração para eu olhei a cama e eu olhei mal tu por eu
whakara ia i umarmangu ia le aso. Ole kako i umarawarea ole mali umareo. Ai whakai wa amina o sose. Ia kua kako kokere. Ia kalakule ko malumar pa iyo kako au fienea. Ili eskala kere lo makua. Pawara kala ore papa ore malako yo sukoso. Ili ayan kala kere onge kere esere. Alwa kule kere ole oke iya. Fakomure me male mea. Ia akang bakong ngofwa ai fai wa ia esir kile mga kuman fai nalin ia kala kule ai pamakali ko ai ia si uso ia haleluya levi ia ia nusus pangau Kami mori mau ya o mai ni olea mamuano kisa. Kai lava. Ya so peste. Ya pasu fua. Ya so lo. Oi le rasa. Ya. Vai le me eso. Ya. Fatuou le paia o le malumalu lei. Lo afio ai le whaliro le eukaristia. Lo ua te ma ko whaloana. O ke whamaria ko kaukarua. Ke whatuou ai le paia malumalu. O te whafteitele atu le afio mai mali paia. Male maliu mai foi. Tātou te a. Whatasi ili. Sa unginga muli o si o mato uso. O le whafteilea mali whaalo al tele lava. La wafionga Lealaisalanoa whapele ai ngali. Pe ona fai atu mua. O le whanua ma ona tapua whanua. O le uso le iaso se. E lo koe whalongo mai sa ureo. Po se mori mau le ainga ngei. O le makai puse siring kaua iaso se. O le a. Ia ngai ko kisila fia le ia le a. E ese le magai o whaleonga le a ato. Ai le anga fo i le si ku le a. Ka lofa i ngai kua oi. Longo ale le leo le kengia lea.
lei se lo ko whaaloalo pe a ka o le upu lea a ia ngai koki si le fia e lua kwa inga a o le a le lima le a le anga ilo ua makele ma lo whaaloalo e me ai a o masui fo i o ngei a inga se leo e po o aangi se seo sose mangi le whale kongo sose i ko kongo le a le ua fionga le ala Isalanoa whapele a ingali i le taele o mātou nganga mo mātou whata whamone mole o se seo sose i o se se fo ngā ngi a inga o lea o ke whamone mole a kuai ma u whako e se a whamone mole o le mea o ke mga o ai e a whai mai leanga o sose mungionga whale kongu e whawhau to kongu i langa pisa lea e an mga ia maami o lai so i fua le fua o ia e whamafino o ia e whamafino o ia fo e a maia sorry about that awa o le alama kako a mi o whai ngei lalulang ia kasi laman whamafino sili nga ole kua lai soifua nga ole kua lai soifua e whaamusingo e lo soifua ma lo wola lea o ke whaako e se akua i le paia ma le mamalu le ai ngā li la ua fionga le Lealaisalanoa ia whapea fo i le paia ma le mamalu wa fio mai ma liu mai ka koke salu inga le aso si o mako uso sose pia mo fa ko ele ko ya kile ko la longa mi o mako kala o le uso ya ma kwa o ya ya kwa ko la la ma kwa ma lo ko e si dia ya le ko o le ko pa yo le ko e ma lo la ma si la lo le ko no ko so ko mo so ora ya e ko se fu ma le ongo i mako e vale ke ye vale kamba wa mali liu kama ya le uma kuwa maliu le longa lua maliu ya kama o le masanga ya whapea si o mamisi le pepe ko e kasi kama le e soifua mai o le kangakan le e ingoa ya si o mako kuanga nge ingoa ya ta mau mali ya ngako si o mato so matua le sa fai atu i mo mau e balu sui va neo i tau sanga ya yu ya e ese le fai mea palengi o ngai o mako makua ayanga ngi tila kwa mako makua wa palengi taba e balu palengi kenye e kwa balu umbaloa o le fai mea palengi o mako makua de o fa tawa e pelo a mako mako foi un kala kali mabai bai o le mea nga ora i mako se kulonga la e fa kai ka o pere kai ko suar kai ko pere kai ia ko sua o i ngako a po a e mai la fai o le winga o lau kala i le lako kausinga ia makongi e kokele se fulu ma le ongo o moi ka fiolai e sumari e Josefu ai ampia mako ke le la sia le kulanga le anga la sia ga yo mako makua ngala nga o bakuya mako fanga yo mai kai ngai
o le kalo ama le fai ia maluau bangi ale pa ia mali mamalu ale vai kai mingi kong kal so fuanga ele su e ngofia kupe o le foi la o fai fo ia ma ko fa lau dai ma sei o ma ko so ma ko la yo ma ko ma ku afa ka kia ia ma ko o sa o fai ni mon bang ile o so lea ya o kan kale o le ko ai Pauli ole kenye ole wifo se kulonga la e ai si o mako wa ne fili o kamalo usum ku ole sa kala na ule ai ka fu se sie e fa so ale ka wa le pe ale kulonga la fa so ai so se pe ko si la fia e la malu Dei se o mako so o mako so le ko loko. O le kei e fo le mako so oka. O se kalaka ni kwa fai le o ko le mako ai. Ai ka lofa. Le me a si o ai le ala salanoa. Ko o le lei la ka ku ai ko. Le me fa si o ai le ala salanoa. Fa pera ai o ni se foi o so ke lang kau ko ko le ai pe yo ka o mo fa mo le bole ili ka ele o ma ko fa mangalu se o so se o le se o so se lang kau singa ya o se foi ngeia ali ngeia ai ya fa mangia mai le akua ai o malua le fio le ala Lealaisalanoa fa pe pa io le ainga ia le ngaka fo ia o le iei ku o kako ainga ia kako ki nga fakasi ia amia e o fa yangi la ko so so ma ku ko male le anga ngila lang ya sao ka ye ya kako ke avere le anga ngila lang fa ya ku le ka lo le o aku fa le fa ka mai pa mai ese ka ka ya tingal ka e fa ka wa ile mo mu wa so ya le mo de ko fa kai mo wa mangoa fa ka lo fa pula wa fio ka pa kele la fio ka ki a kongo ma le falkua ya lo ya ma ko ni manguia na eso fua de ko ni ngal we ngal lo fe ngai yai fa kai mo wa mangoa ya fa mangia mai le ku ka ko o ke fa ko ese a ku ya fio nga ka mai kai sa o le yo a ku le fio mai fa ka lo fa ku ni i lo a fio nga fa kai teni fa ka simai a wa fo ni le mariu ma le o ki mo fara ya ile o so ya fa kai ke mo lo wa ba wa fa mo ya le ko ina ku lo ma fu kamai awale le aso ma ko uso ya ilo wa ba ke le mo fa kai ke la ba
Koe mea la se paki ngā se kasi. Ia e mo moro whaturo watu le fio mai Yesu le Eukaristia. Ia me se le fio mai tinapa i o Maria tatu te sulfa i ai ti ngā maftianga meo langa. E whaturo watu ko i pa ia mai maru le Eukaristia. Ia o nisi tu langa le to e o atu Yesu leo. Ai moli whaftai tele ai e sunga ti ako molo wakanoa. Wa o maselina tawa mali lona se fufa a se fuli mari tele do tele para pe ko tema ko pe suo ko pe ta o le ko pe ko fuli ma ala wa wa ka ko fuli ma wa ale ida ele mari ese mai ma ka a sao te paka e mo mo a sao wa ya ka te wa la sa pa me ya ni mo la mo enga ma ka ya ma pele ora ya ma ma ka e mo ma ni sa te ka sa ti o mo yo sa pa sa mo lo sa ti mo ma e a me fa o ma te mo yo pa ma ai mo ya ya ko fa o ka a ka ko ni ma ko le es le o ma ya ko ni ma le o so ya ko ma ko le pe o la lima kengi ia ma ka ma ko kas ar ko amasta ar kama e ma ka kia or kele yo ka lo ma ka ro ar ko inga le ka ma le ko hangi lo ma ko le lo ska lo ma ka ro ia a o le la wa mai onga au mare la wa ma ru si onga sara le ka lo ya le mo le ko ya ka ke le la wa sunga ke a mo ba wa la ka lo ave ke le na ka mai ko ma ke ko so alo so le se ko no falla ya o ke le ma ora la le fai mai le so ko ke la ko se o ma ke mi ya ko a yo se le no ma ke mi ya ko ya fai mai lo ko ke la ko ya familia ya ko ai e kalesia ba ke ko na ke fa ya sa no pa ya ma na ma do la ko ko pa be fo yo familia ya ko lo pa ke le ma su ma ke a ko familia ya ko ai fa a o ka si ma le so ya ma ro a ka si ma ya o se mo ma ko ko ya ka ya sai la wa ma no pa a so go wa to le Yesu no la after after ya pa to lo ko ile pa ia male mamalu ta so ki ne ya so mai fa fa ngai na ti a ko so mai ta sa ia man lo lo ta so ma tanga ne ya so pa ta ile tu o pa ta so ma futa o ma ole lana bala au pa ia ile tidane ia molto si la fia o lo ingoa o la vale sala le ota o au ole unu matua la vai fa na o au soyo matua ngani o sosi
O o fo isa fai fa tasia mato e lo matua mato ina e lilo iso manatu e le o se tama lo matua mato ina wa sa fai fa tasia mato le ala sa fa pe ia ai au ni o so uma ia mo te pe o fa tas o so se o la upanga lea o la upari ke ni lea wa foi mateo fa tasi fai ma fe awa o malaiti fai ama fe au le siaso ma misa lo o ma misa le kai mo ge ala ulu o ma misa ai fa pe ala ma misa pa mai ele o oe aso uso o oe kamalo uso yo aulangi o kangi do walu le apo lo mokua fa me me we kangi ai wa fasio eso se fa kule ai fa me iso se le sau kama o le kama lo uso ya saulo ma le lo mokua fa kali do le e wa kusi ya la ku fas ya o la o fa mai lo la ye si lo mokua o ki dala le mokua le mokua le ia ele ia se alu eu so ma fau isio se ma ko kinga o nga le sa ka si mai a we ele o le me foi la ngai ko ngal ma ko ai ma e fai fa kasia ma ko me ma uso si o kinga e fa alu mai ko ia ke o pe ia o se la ko uso e se lo o vi ia ile ko i le va e ngol o langa o so se ela ikiki ai esel masawanga o nga upu e fai pea o nga whaakasi ma ko ai o le winga o le masaw e iai le pao i kokongo o longa leo o le ngā foi leo e esele ke leo fe au e momoli mai ai ke le fe au e momoli mai i le leo o le kinga lea e le ngaka mo o nga uso mo o nga kuangange ia ai o maa kōwho i whangau o whangau o nga uso mo kuangange o se kenge ngā pai a inga lelei se kenge foi ngā wha mawalunga e le se kamai wha mawalunga ia lea inga i o ngā uso ai mai se ase kenge o losa i o e o ke mangkua le kausanga ale o kausanga le ko o mkua whai ai ala kau ngā opue mafua mai ai mea sau ngā mea whai ngā mea le a inga Papiola fa makala ko mai ka ile o masele ale la lo fa makala ko le power kinge le fai ala ka nga o mas kinge o losa mai losa ame o ka ame nga ka kinga kalinga ya ya mai ya le fa mai e kere kuia sa wai fa fo ka wa kule ala o kas kele o le ala anga maua isi ke yo losa pa penge wale nga losa oke makwa iyo pa afika ile kwa ile maua ile ala o nga la wala kuskenge o masele kamo ya kwe ya nga velo ai so se o masele kania ole abio ngale ale so e sele lo pa ya o maika ya e pomisa ma fa o pa o maika ia o se kala wa kunga wa vela kala la le fanga solo mai fanga ia o le ale ko ma dia sa ka sa mo o ma ngai ke e ka ke fa me melo ia mele le mai ka ke ma fa we ka sa mo ka ita ia e mongo la ba ia le o mo le ngoro ke ma kuan ma fanga e fa tai le tua me tau sanga tele wo foi mai le ile uso ia vole tina foi ia o ma fai ona o lai nei la langi ia me se foi ona telo ma patianga sa fia ngai mai ia le tua ona wa watu ia ina ti ngai na te mana tua ai lo na pa ola e me se sai le sa bala au ia le tua ia fa man ia le tua ta so pa singa nei aso fa sai
Role fio leri de Eucharistia ia whapere malumat pa ia o whapea ona a fio mai le toi aso tina ia o a ole lona luar whanau ia ra whaisina o moni maula i titia lo tina na whanau le aso mo Januari tasi iwa lima iwa pai poipo atu ia Whamoe whainurua le tunu Ioane Lealaisalanoa e toa fitu mātou e toa lua iana tamawhai o Ioane ma angato toa tasi ua maliwa mātou e toa iwa ia toa e toa valu ia ane mātou maftanga ma o mātou mātua e mese se matutina e whamatala o la ua o langa tautua e tono le ainga o tama i le polonga ma le whaingata e tautua whamahoni o lana tautua i le komiti tele atina i nei Falefa i le pitonu i sa le apanga ma le ainga o matutama i le paole e tautua ma le whamaoni e whapena fo i tono le kalesia whapea le aulotua sa le apanga o lana maftangatina ma sangataanga e maliu le matutina whatua a atua tausanga Lalu ana maliu tama Pangale whaingata o le matua oti Ngata ana inu le ipo e ona. Ai fastai le ri. Fastai le ri o e vala au. Si o matotina. O mako kwai foi ngai mai tinga tino. Mari fanga tale o langa. E o e leilo mai. Ye lotso. Mari maftanga pere ma oe. Ale aise si toi nofo mai ya manawat pa bisi oi ya so o lo fa mama e loa fa pe mai bi ale ali Wa umisia oi ke mga oe fofo oi yeso uma. Trafetai. Pea wa emalie ise ipu bai. Sitama tanga ma sitausinga la fana mo oi. Pahule ala umboni mag. Mo oi lo tina. O lau tautua matavela whamaoni ale alofa e nei o mātou manui ai ma o mātou mani ai i lau tausinga whapea si o mātou tama tai uso Alo tinana malanga mau mai. Nga oto walo whai ai mātou. Au tai uso lo tama. Alo lato tua pene tua tas. Ilo oto alo fo ai mātou to awai mai ai. Uso matuangani. Tausonga. Wo mai māsani. Mau mātou ai nga uma.
Whaftai lawa I lo o tonga lofa. Ia wale ini o mato mātua. Ia o tō leo a mato matua atu iai. So se la pele. La fotele asu lo sama. Sai tonu o lua fia whaatasi mai le langi. Baba ai mai ma pui mai a mātola whanau. Whaktai mo le awa noa. Na Yesu amene. Ia o tōna whātua, na vera whana, ia ai lefu. La a whai tu se mui mawa o kua tu se mui mawa o ki whana nei. Ia, o le tina ia loa mai ana lona o i mua buana o whakaturu o whio Yesu lona no whai na mai. Whakaturu atu fo i lupe whaalele fo i o tunu nea whio anga nei. Ia tana te sa, ai na malua o mai masana. Ia, ma fio mai na tala mai awi o le mawinga le yasu fio tina. Ia, o sose whanau o tasi di maipa. Ia, e maliule ia tina nge ono so ono tausanga. Lua masina malili maso. Tō fitu mātou na whaino atu. Ia o la whainga o grandchildren. Nā se fulu tasi grandchildren. So tau me mariulai ti ia mātua ne ia alia tamu whai atu lau na whawoto. Ia o le tina pe o le tāu atu. E whainga tāu matu, e le taimai matu mawhitanga ma le tina, we hardly see how hard they are malutama. Mātua, i le te whasia. E awa i mātou i le tala. Fato no mai. Ile te I didn't remember ko le asa so na sasa I mato matua. Mo me le wa inga na fai me mato ti sapa mai ya. Tau tua. Me la ma tasi ya bala au ta mo mo. Pe tu mai o fia la bo sa le panga le ka alu la pe ai. Bo le la kapi ngar fa ile bo fa lo ngar fa ilia. Ai fo le ko maria kamal ngar fa na ko fi. Tasi fa ili ta momo e mato fito e tutu la metas ili tama ale man matina tutu mama to fito tailina u fa lo ma to o wale la fa ai ngale to tasi ta salama na ofia ia mo fole ko ta momo ko fa fole mele nga fa ele te fasia mato we came through ile olanga polonga. Ile orang polonga, mula sila fia da marma le fia. Na ngata ma to tilo ile ai mal ma to tsama. Ile maota ole fale ole maota e chukolo. Fale moe o to ina. Ma fale fa apa sa tua tina kama. Ilu itsa ole lonzo. Ile vino la fanzana. E tasira mona le matsiba tama fanya titilo tinaria alitama pai mo le ma kama ima pai tinaria ma ini beni ni ngale na ngana yo fole le fandi le tawia ye titilo ale mama yo tawtuwa no matsuwa le matrina tamai mama sina tua tua on fai popo pankeki ole ondiana na ola ma se fa na ongai pole ar fa peli on la post o Sosefina ano fo lunga le ma pati ai fai pankeki ma ti tu malos fai ka popo pe fia popo la fa fai ka popo pe fia ola fa inga popo wa tasi popo tasi pankeki fai tasi pankeki ole mianga sa onga me macho alma ko prea ona tio mama ala fia mai chan ngene lo ni fo ngale fa pe e vai tsaina usanga le vidi me ama ko fiel popo tu se la ko ka
te longa le mo ma mai sile o le tau tuo ma tua fia le fani fa bia le ma futa na se le yoani o nga fo le attention ko ma ina ia maintain le ina fa ye ma tua o le tinani e pensa o fa mo pupo e se no futa ne me fa fa se tuo tau tua lo ma tua le po tinani ele fa tu lima fa pele papano la ole wingo la fanza la fa ya le militana le wingo le tau tua tinani fa ta suma tua amigo i oi vai pe unha ia lesa avea ma tau le ma tua ole afiona le sa no tau le ma tua yoani ia pe unha ia tau le ma tua Sosefina a pano a faina fa fono o kai polonga o ma ko fa fono nga lo ma ko le nga fa pe ni mai ma ko o ina mo le tu sa vai sa pena o iku sa pena ia fala e sa pena fa so anga le lo ma tua le me au ani sa si de palpala me no foi a o me ni a so o iku o fala fio fa ka iku ka e o le si sai e uma se fe mo sa mo le no ia sa voi vai pe ia wa vai fai uma vai ngani ia le vai ngai ko tapi ia sai luma ile tu fino yoani ia o le vai ngana iti fu e pe ia wa o tene matama ngai le balia te mala le situation ngai ma to ngale fia uma ile ka ko koma kwa mga fai mia ia kango le kulia le si kulia sa bali mai o di uma o ke sa bali mai lo ngal pi o ngal fa pa pusi e ngata ko fe me ka sale apanga mako iku fa lang fa pia mako e ka ke sa wam ko ya uma mai ai mai kai no iku apa fo ngai o ke sa bali mai o lo ngal fa pa pusi sa wa ko fe me ngaka le fa le sale apanga e ya mai ki lang lai mo ma weni sima ini sitina yo langana tina dia e ka ai ole ka e dia man problem man dia man ma lai yo lang sama ka e dia ia pena ni e mai mai o kwa ka e ia si o kinga se fe mai lo tina ole que depois vai ka e si o kinga mai lo le a foi futuro se futuro sa mo se fe si o ki se tulo o tina fo ni a o tai pe o so mo ni si o no sto ma pa itafa e lo fa solo ma o le tafa me la tasina dia ia ta mali o tila pe o le leo ma lo silia vai nga uma ni lalo uma ya dia ilo fa sa sala o se fa mo lo mo tina ila se fo nga yela nga ya me to tsiele na ma wa tsi ai no tama mo fa tsi mo la wa inga fa lona ai sa va vali ya ta e fa tali me ale ai no tina ale li ma yo no uso me ostalia poni usila so se fa mo le mo ali sai fa mo ko fo le ya ali ala wala so se sai ile ma po be fo nga le mi si ai to tsi yang al pa fo le tsanga ifa se fo yes ya le pasile nga ma se ngai ia so si ia le ma se tsanga pe fa ya ile savoir tina ile savoir sama ile savoir fatu tasia ko wona tsama tsoi ngale tsena pa ile mo tina ya tsia o le siwe le bala o le mia tasi bala fiwe bala o le fe la ke lo pon mama o ni tsoi ko lo tsamo e mai le ba fa le ro ito ko nga fe le la ke lo ile zulu mi ya ani ko nga fa mai sa o le tong le ba le perfume mal fa le mawa no i tasi fa lo man airplane nga ye mo i ma isa wa fa pena tina isa wa fu ngale amerika mai mia sasa e fa tonu wa mato pe fu ngale mi le matati o mai ye sa mali ya wa inga anyways na ye ile ke tsana pa o le mi yo la fa tsai titiana la fa tsai tu la ispan tu puoi fare la vetina mua apato uma fofo pesia ia ai o ke lo anga oli o tautua o le lo fangi o matu ne le nga tu dia o fala ia mama toa titi lo mai fo ai no tu la ispan e le fa pa o le mato ma fita na yali
whakataitele lina. Tina whaitua marua ni malono whaaro. Taime suru whaia tua sosoani. O tinga ina tina. Ile te te whatimtumu vima tina ya lina. Tā vale. Vai sa. Mai o maria. Avatu mamai. Avi fea. O matso sue fofo. Mai nilo matua. Tina ya lina. Whakataitele na mai la tau pulelea. Inga so tina i whare apuna. Whaktai. Ele taitai ona fulu mia. Tu whati chumbi masi taine di etua. Oso si. Leke kaivini o mauso. Papi mese mele se feimelia. Ia oyo mese mele se fe. Atala noa. Avili mai se si to ta avao. Osana. Sasa le vini mai os. Pi mese kupe feimele. Ile taitai. Leke kaifekanga kania. E umolo kere fonku ulano. Koke mali foi meio foi oi me recuperei foi me sema e vai uma lua foi faz tanga me lua mako e a me não foi porque foi a pai me lá foi nem nenga e manga awai pa penga foi a solomonga fa fitai o te lole lai tiro mo mai uma ia ngai in-laws foi one and only law overseas ia manise o relatives Faftan, oleh sila patir si Solomona fai utonga. Oleh tina fai ngali ola mai pof. Deren ma. Ele say hali talked about what they need. Lihat kai. Wa wangi wa kusapi wa wani malu say wa. Ukikinga inga ile mungo mera manga awai. So mera ke manga awai. Ai si va inga saula. Fai sao ile mera yai. Wale mo mai kula ke fo mi ya sakam. Fai ka mi le au lo fai. Lisi menga tinalia. Tingana watu se lo akong ale se tupe ya ko macho. Fa pere kire kupi. She's vai tal sao ayo tina vai. She's not very academic. I reaches ile medio tautua tinalia. E mambe ole anu fa pere ole limo yoange fa so ka tupe. Olia. Pe lo se la tupe na avantura. Kiki oli si gova ya so la ya keta mese menga le layer package original tupi ya ai ya tina ya bawa sta tua safana mo ya matama fama ngalumai ya punyanya majisi ya amsia ala amwa ko mama ko ko sema ko lo kusa ya ai mangetele lamba ya amsia mangetele sasa ninga tatu mo sasa ya
fortama ma le alo ma le nganga paia. Atasi le li ma auto. Ya, patu lo ia ele. A fio le tua ele mal paia nei. Tu lo poi le fio le li tu le sa calamento le eucaristia. Ma ale ma malu nu le tua o malu sa o le nganga paia. O ngāre ni ava noa e mātou te o whalofa pa whiloa i atuai. O ia māwarunga o whanau o le atua o sasau nei. Ia mea lau whionga le te akono. Ia whio mea whionga i tamai te isa. A tālofa pa whiloa i. Au pai ngā luenga stofi le atua i su tātou. A lala whanga nei. O ia māwarunga o tā ngā luenga i onu tūlanga whalupe. Ai ala tātua whioanga. Ia me se foi tātou wa wai. Ia pai ala walea wale a whio a inga. A inga sa whenui wau ma inga sa la isa. Whio mai alo whionga le alori. Ia a pele mamalu o tol pasolo le ai o tuku. Pa whiroi whapitoa i alo ma whana uma lava o le tina i asosi. A me se o na inga. Ma whirai atua i ona uso ma tua ngane. Ia ma inga e lua. Pa ia wale a whio langafa ma alosina. Ia ma liu mai o muli o ma la tua inga sa mori o. Ano malu ia te oe le ailawa. Tari tonu o pa ia ma malu ia lea wa ao le malu nei. O le maota o le atua e a whio tu ma wai. Tātou o mai e tātou o ni mori mau o le soifua au auna a soifua tautua o le tina nei. Tātou te mori e i le atua le nganga whaafitai au au ia lava o se mea alofa ola. I lona inga i lana ekalesia a mese lona nu. O mai la ia tātou patpatia ma le nganga fia ia le leia o au nao ngā le tua tātou toi mo moli ai o ia le tauranga le nei o moli ai lona li e ana ia ia ina ia tali le leia e le tua ia ona o lona whātu tua lea lea alala mai le tātua inga tātu walo tu nei mo le toi whamanatunga o whailo ilo le pāpatsonga ia na talia e sose ma vea ai ma fafine o le tua alala mai. Me Aiga, me Aiga. Sose, i le papatsonga na e ta ele ai, pa ta ele ai o ele ri. I le vai lava lea na masa mai i lona fina ngalo pa ia. Na tuia le tau masa ai na vai le papatsonga. Pa ta ele ai o e Yesu lava ia, ma vea ai o e o stanga te fau ia te ia. Ma tu toi sau wina o le na vai. Pai ma whaama maanga o ani a leo o ani whale tonu. Ia, ta pena ai lau koi ngā malanga au le gua whigo i ngā malong lava ani. I le aso le papa tsonga sose na e tavi ai le la e pae. O le whailonga o lau tofu ke risiani. Ta e tau ave maola ina le nato finga i lau soifua o ono i le tua. Ia, ma e na e whina wina e ui lava i au vaivainga ai sa e whinau na ia tu maule nā mama. O tu e waki a te oe le nei la e whai mau la e o le tau samanga a ware lo koira inga ma lo matai siri le langi. O ke riso o le malama pe o na patpatia po i le nei vai tau sanga. Le malama le asose le na eta via le aso le papatsonga. Sa ta iala i nai lo koifua. I lo whātua ma lau o nanga i le tua. So e waki a te ole nā malama e whai masudu o lau whai ngā maranga.
Sosefina o e baptiso ina oe, ma e whanau fo ina ai, na e mana waina ai le sau manongu, o le sau lava o le malo le tua, a wā o tau o ngafa i le langi, wā bea oe ma o nā kafini. Ta e tau le whai e whinau e nā sau manongi e ana i lau tau tua whai, lau whai ngā tau langa i lau ainga, lau e ka le sia ma so se mea. So sau wina i lau tino le nā sau manongi, ia wā lava lau tā whenanga mo le lua whiroa i ngā maleri. Ia lala pea le tātou ainga tātou. Alo tunei mo le tātou whātou senga. Ia tātou whaonga ai tātou anga lungo le i whonga. E wala au ele atua ele na whamanga longa. Me ngata mo le tina nei a whapea fo i tātou umalava. Au ai lea ia te ki a toa i rumo le li. Mangalonga le tua. Te vai aso na tenei le asporoile sa tatala ai le tua ia le ia o lona malo e ala i lona alo i lungor koluse. A le asa na tenei ia na toi tu manu malo ai Jesu o le wha atuanga o le na wha mangalonga. Ia alofa mai a te tātou le tua o le ola o le manauma pa mangalo mea tātou ngasala ma watu tātou i le ola e wha vau.
tātou tūlai nei ma pese fia le viinga wa mai le tua lana whamanga longa. O le viinga le tua I mea pito alunga. Solo walu o soifua e pule vatasi mo e maleanga paia o le tua e totasi mo le whaavavau lava. Amen. O le falanga mai le tusi al perfetta o Isaia. E wha umatia e ia le oti e whaavavau. E whai ai le li o au I le nei maunga monu uma, le whai ngā ai o mea lelei. O le tautaminga o waina o atu wai alu. O mea e filifili o na lelei. O waina o wha manino ina ta atu wai alu. E wha umatia fo e ia I le nei maunga le E so loi e tea foi e le ali le atua o loi I mata umalava. E whaatea e te ina foi e ia le ngā o lona nuu. I le lalolangi umalava. A wā wa feta lai mai ai le ali. O le asoe whapea ai. Whaauta o lo tātou atua le nei. Sa tātou whataritali I a te ia. Wa ia whaaloina foi I tātou. O le ali lava le nei, sa tātou whataritali I a te ia. Tātou te fia ma oli I lana wha o la tanga.
o le upu o le ali'i. Le tuae whaftai. Le atua o lo atua lava oe, ua fia inu lo angangai a te oe. Ia whata sile lima
O au nei o le toe tū ma le ola. Ona whapea mai leo ma reta ia Yesu. Leli e. Ana i nei o wale oti lo tuangane. Ai ui lava i lea. Ua owi loa o mea uma e te whatonga atuai i le atua. E fo ina mai e le atua ia te oe. Ua whetala i atu Yesu ia te ia. E toe tu mai lo tuangane. Ua whai mai mareta ia te ia. Ua owi loa e toe tu mai lava ia i le toe tu i le aso ngā taanga. Ua whetala i atu Yesu ia te ia. O au nei o le toe tu ma le ola. O le whātua mai ia te au. E ui lava ina oti a e ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua mai ia te au. E le oti lava e o i le whāwawau. O ua e tali tonu mai ea i le nā mea. Ona whapea mai lea o ia ia te ia. I oe le li ie, ua ou tali tonu lava, o e o le ke riso, le alo le atua, o le maliu mai i le lalolangi. O le talalele i le li. Ta ua tele le neiva yaso i le kalesia. O le vaiaso le nei ta ua o le okitava o le seta. E patpatia ai yaso e valu le toi tu manu malo Yesu. E o na amata mai le asana tia nei. A le vaiaso foi le nei o le ae. E momoli ai talutalonga a le tuainga o Yesu le alofa mamana. A o se novena e whatansi ai kalasia le tua. E le whamamaonunga o le nafe au ta ua mo le kalesia ma le larolangi. Lea e whawhaia ma whamanatu le asa asau nei. Ma e amu ia sose ia. O lea ua patipatia ai te tonu o le vaiaso sili le nei ia lona soifua. Ai ua tātou umoli ai fo ia i le tua mo le whaolatanga e whaavavau. O le upu o le so o tau whaafonga ma tātou whalongolongo o le ngangana le nā o aso nei. Ai maisi o le neiva i tau sanga o le seta o le ngangana o le toitu ma le ola. O le whiau o le mori mau e whailo ai le moni e iai le toitu a o Yesu foi o le toitu. Wa Taunuu ai whorofolanga o le whiangaingutu ai pe o le tātou whalongo ai mai le profeta o Isaia. Walo ia e Isaia o le a whaumatia e le atua le oti e whaavavau. Ai talanoa Yesu i lona vai tau o ia o le toitu ma le ola. A lea ua Taunuu. Lea ua patipatia e le kalesia e maise lau kerusiano i le lalolangi atoa le nā moni o le toitu o le li. Ma ua le toi ai ai se whanonoa le ai se masalo i lo tātou toitutu. A ua fola fola Yesu o le whatuatua ia te ia. E le oti ia ai nati toi whātoi tū foi pe a o mai o naso e toi whātū ai o tātou tino au ngā vale pe ona manei ai le nanga ngana pauro hoi mai o tātou tino o ni tino lava e au ngā vale ai se a nanga o ni tino e mamate e eilo na teimi e amata ai e fono na teimi e mou ai a o le soifua ma le ola o le tangata e le mawhai o na toi malos au iai se malosianga o le tūnga mau ma le oti a wā ua manu malo ina i Yesu na mea uma mo tātou mea foi la lea le nuua le atua se i vanga nā ua e masalosalo i upu ia
Ma folanga ia le li wa folaina mo tātou. Ia whatoa tau mate fo i lea. O tātou au wai i lona mālo e whaavavau. Ai a whai e moni ma mawalo whatuatua. Ai se a la tātou te whanono ai. Ai se a tātou te tangi ai. Ia tangi le tino ai oli le nganga. A wā o le nganga o le ola lea. O le soifua o sose e le iuma. Wa moe lona tino wa uma ana ngā luenga whaare tino. A o lo soifua sose i lona nganga. Ma i eri taritonunga o ai nā o le vaitausanga le nei. Aya, o so mai se pese se kau whaire ia a whio maia. Tala maia ao. La mole lo makuar ke lo ngi e fa apuat. Anyway, la ngau le tua amuia so se ia pe ona o faiatu. E se asa yang tangata e fare la wasi i vai tau nei. E mai se le vai aso le nei, o le vai aso le patpatinga o le toi tuo Yesu. A le o patpatia ai mar soifua o tina nei. Vi ia le li. Paftai ai wai le ai se me tupu fua e au noa mar sila fia e le tua me foi la lea le pai o ainga amuia o tau amuia sose o la o tau tau lang o a foi ni mori mau sa mori mau wai le nei aso ia fai lea ma ai mo tātou le sa fai el tina nei awane ingalo au foi nei mate ai tau ave pea tātou le whanau ia o fua le leina e tau a whaau na fua pea au a fui ni whale tonu ia la fua ila ia e anu maia a le pa ia le lua le tua ia o tātou le nei o le teimi le nei o tātou te whina wai tu maulo whatuatua tu mau le talitonu ma le tau tua i le tua o le whatuatua e le ngarue e le eise winga na se mea e mate. O ngā ruenga fō i au noa ma se whātua o ni mea whai vavale a. O mea i e lua, o tofi ei tātou e le tua e tātou te ngāru due ai. O le tino a ia e tau tua a o le nganga e whātua ai le tua. Ia mana nea ai o tātou ngā ruenga e whai. Ia ana mana ia i lea o le pese o salamu sa tātou pese ai. Wa fia inu o tātou nganga i le tua soifua. Ma ia tu maule na fia inu. Ia ngā lala i le fia inu ni mea ai e whaarilangi ai maise o le tua lawa ia. A wā e wha inu pēa i tātou, e whawhanga pēa i tātou, pēa whai tātou tonu i a te ia. Ia, manuia whainga malanga tina, ma o foi le mawhanawhana ma le pile mua o le fia i alo ma whanau ma inga. Ia whātupu tele le whātutua e tātou. Ma whtanga, ia a wāra tātou ngā ruenga whai. Ma ria pa iai le tinao le tua, tāu sia i mātou. Wala watu mar whaaloalo tātou tūlai, ia, o moli le tua o tātou e sanga. O le atua o le tamā e ona le malosi umalawa, na ia whātuina lo na alo Yesu Keriso na ie uoti. O lo ua tātou whātonga atuai ma le whamoe moe, ina ia whasauina e ia o na tangata uma. O i lātou ua ola mai a toa fo'i mai e uoti. O la tātou o lenga lea i le li. O
o le papatasonga, o le whapolopolo ia, o le whaavavau, mo lo mātou tina o sose. Ia whatasi ia i le mawhitanga ma le aupa ia e whaavavau, o la tātou o lenga lea i le li. Sa whangaina lo mātou tina o sose i le areto, o le ola e whaavavau, o le tino lava lea o Keriso. Ia toe whatuina o ia i le aso e ngā taanga, o la tātou o lenga lea i le li. Ia tātou talo sia o tātou ainga, a toa mai lātou uma sa anga le lei mai a te tātou. Ia tauia e le li i lo lātou alofa, o la tātou o lenga lea i le li. Ia tātou talo sia i lo tātou uma o mali liu, a le whamoe moe i le toe tuae. Ia tari le leia i lātou e le li i le malama lama o na fafonga, o la tātou o lenga lea i le li. Tātou te talo whapitoa, e momoli ai fōi le nganga lo tātou te mapa ia, wa amia e le tua o ngā lue aia wale e kale sia li lalolangi. Ia iso na no fuanga mau whatasi i le ola e whaavavau ma lo tātou li. O la tātou o lenga lea i le li. Tātou mori whatasi ai ma le whautua te talo lo tātou tina. Ia e manatu o e tau pausi lea ngalo. Talo na mua e le tau e te stia se tasi. O ina la tu sulfa iati iati oi. Pātungatu lau pui mai ma lau soso ani mai. Me lau sao e fo ia ma loto malos. Lango iati oi le tau pou lo mātou tina. O au nei o tangata amasala. Tiro atu i o ao te noko mai o i uruma. O wani e te mai au tartalunga. Ia roko mai e whaafunga mai. Ia la ia ke riso lo tātou wali. Amen. Sa
Soe mo tō whawhine o tō te tālo. Ina ia tali lea la taulanga ma la au tau e le tua le tamā e ona le mana uma. Le ali e, ua tū whātisia I mātou le nei sā kalameta o na o le alofa o Yesu Keriso. Ia e talia nei me alofa, ma ia e talia lo mātou tina o sose I le mamalu o lo walo. O ia o le ali mo le whaabavau lava. Ia whatasi le ali mātou. Ia whatasi o ia Sia ia o tau loto. Ia tātou whawhetai I le riro tātou atua. Tamai o le atua saifua whaabavau me o le malo si u malava. O se mitamitanga whaia mo mātou le whaaftai ia te oe. E ala tia Yesu Keriso lo mātou ali. O ia le na toi tu mai le o tino ta whai ata lo mātou whamoe moe I le toi tu. O le whanua noa o le o tino tupu mai ai le whola wholanga fia fia. O le ola e whaabavau. Le ali e molo nu whatua tua, o le ola o suia, e le iwha umaina. A o tili tino lo mātou no fuanga whalalo nei, mātou te maua se no fuanga whaabavau I le langi. Ma o le ala lea mātou te whatasi ai, ma au angelu ma I le langi. E bibi atu I lo mamalu, a mātou a waila latou pese fia fia, o lo vinga. Le ali e ua matua pa ia lava oe o le puna anga o pa ia uma. A wina mairu anganga e whapa ia nei mea lofa. Ina ia vea la tau mo I mātou. O le tino ma le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. A o le tu ina atu o ia I le oti. O se oti na ia talia I lona lava malie. Le tango ia le areto ma batu ia te oe le whaafitai. Tofi tofi ia le areto ma batu I ono so o ma whape atu. Pe tangofi ia o tau uma ma ai ai. A wao lo tino le nei, leo le afua inatu ma o tau. A penai na ua mai ale tau mafutanga na tango ia le kālise mto e wati ia te o le whaafitai. Tu atu ia le kālise I ono so o ma whape atu. Tangofi ai o tō uma ma whinu mai ai. A wā le kārise le neo lo toto. O le toto le whenga inga whau ma le whaavavau. Leo le alilingi nātu ma o tō ma tangata e tō tele. Mo le wha mangalo ina ai o angasala. Ia o tō whaia le nei mea. O le wha mana tūnga wā.
O le misteri o le whātua tua. Mātou te mole atu ia te oe le tamae, le nei a reto le ola ma le nei kālise o le whaoratanga. Mātou te whaafatai atu ia te oe na waialo ia I mātou te tui o luma, ma au auna atu ia te oe. Te soasoa ni mai mātou umai o mautu whaanga I le tino ma le toto ke riso, ina ia whaatasi mātou le mawhtanga I tasi le nganga pa ia. Le ali ia mana tualau e kālesia le larolangi atoa, na ia mātou ole le watasi malwasena o kātingali, ai maise lo mātou e piko pō Mosese, mali tua inga sa uma, ia whapea lo nuu malau whanau o vi mtapua I nei o luma. Ia e mana tua sose lo mātou tina, o lena e walawina mai le nei o langa. I le papatisonga na oti ia whatasi makeriso, ia whapea nā fo I ona mautofi ai o ia I lona toe tū. Mana tua fo o mātua uso matu whawhine, o foi atu lo la tu malo longa ma le famo e mo le to tuai ia e talia I la tu fatasi mtangata mali li uma I le mala malamo o la ufio ti mato uma lava na ia mato o ngā mato te awai fatasi le ola e whabavau ma maria tina tau pou o le tua ia o sepo pa ia lana tani la wa apostolo ma le au pa ia uma o e na fatinoina lo finangalo I tu pulanga uma mato te fia vi fani ne fatasi mai la tu la ufio e la tu lo walu o Yesu Keriso. Ona o ia whatasi mai a te ia, lea tuai le tamama mana, I le whatasi ngā maleanga ngā pāia, o le vinga. Atu ma whalangolango malosi I te maa I te talo na awa o mai alo tātou wali I.
le file mu yo mātou aso. Mai le sosoan mai lolo fa muti vale saulo tutu ma wai mātou mai le angasala. Ma malua i mai atu ngā lu ngā uma. Au mātou whatal tali ma le wha moe manuia. Ma le fio mai alo mātou wha o lau Yesu Keriso. Yesu Keriso ne fai atu e wa apostolo o le file mu o tutu atu ya te outau o lo file mu o te foi atu ya te outau awana ia sila mai a mātou o ngasala ai le whātuatua o lau ekalesia ma lo fangia fua ia te ia le file mu ma le tas tu sai ma lo finangalo le usoi foma pule i le whaabavau lava Amene. Ia te outau tu mau le file mu moni o le alii Ia fatasi o ia malunga. Tātou whailo nei le whailonga o le file mu. Pauta le tamai mamoe le atua. Pauta ile na tave sea ngasala le lalolanga. Amu ia i tato unga walaudia le tari suanga le tamai mamoe. Ia o te lea maa o whanai o whai. O lava o softa leina na mamoe. Vere tino mare toto ke riso mu tatu wala i le ola e pāpavau.
tino ke riso.
ia tātou te talo. Le alie le tua, ia vele maliu, mali toi tua ke riso, le o mātou wha maluina i le nei tāri suanga, ia maua ai e lo mātou tina o sose, le file mu o lo wa inga e whāwawā. O la mātou o lenga le nei suafo Yesu lo mātou o lii. Amen. Mea lala mai tātua inga. Ai le io atu le whamawaianga mara tātou tina, ia, whangaia le nea wanoa e morele nganga whawhtaitele, o i o tātou mawhtanga nei, whawhtai le a whio mai, whawhtai le a lofa, ia i tina nei a maiseo a inga. Whawhtaitele lau whi ngā luenga le tua, i tonu sio tātou la alwhanga, la tau whi ngā luenga whātino, ma lolo nsai, ma lolo tau, ia maise a inga na lua, ia whawhtai mo tā penanga o le nei tau langa, whawhtai mo me umalawa, ia whamanuia pele tua ia te utau. A mai nei le whamawaenga o le tātou o mole atu lea o le tino o le tātou tina, ia i lona ori o le sanga tū mau. Au le tua le nei sauninga, tātou mua i whamawae mo si o tātou tina ia sose. Pai loa tua lo tātou alolofa ia te ia. Whamawhana whanai fo i tātou o whawau. Whamalo sia i le whamoemoe ma le mautinoa. Ke toi whaatsia i tātou i le alofa o ke riso manu malo. O toi oi le oti e whawau. Tātou tātou whawau nei. Tari tātou te tari whātasiai le alie ia e manatua e pei o le fuefu ma le lefu i mātou, pei o le mutia o mātou aso e pei o le funga o le vao. E manatua o pei o le fuefu ma le lefu i mātou, pei o le mutia o mātou aso, pei o le funga o le vao. Le alie o malingi lau toto mo lo mātou tina, ia e tali le leia o ia i lo malo e whāwawau. Le alie ia e manatua o pei o le fuefu ma le lefu i mātou, pei o le mutia o mātou aso, pei o le funga o le vao. E alofa fua mai ma alofa muti vale mai le ali, e tele ngese lona toa sa, ai tele lava lona alofa. Le alie ia e manatua o pei o le fuefu ma le lefu i mātou, pei o le mutia o mātou aso, pei o le funga o le vao, tātou tūlai mo le tatalo. Le tamai, o mātou tūina atu lo mātou tina i o waao, o mātou tāofi fo i toi whātuina o ia i le aso ngātaanga, whātasi mai lātou umana maririu o ia ke riso, ma o lai o ia whātasi ma ke riso i le whāwawau. Le alie whaafonga mai e la mātou tatalo, ia e tali le leia lo mātou tina i parotaiso. Ia whamawhana whanai fo i mātou i le whātuatua o mausali, mātou te whtai ai uma ia ke riso, i le mawhtanga malaulava a fio, pātasi malo mātou tina i le ola e whawawau. Ono ke riso lo mātou alii. Amen. Whātasi le alii mautou.
E whamanuia ia tau le atua e ona le manauma, o le tamā ma le alo ma le anganga paia. Ngau iau tau le file mua ke riso, aleluia, aleluia. Gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high Your work on earth is done.
talo talo lo uso ilanguna mai. Yo talinga ayulo sa afi afi mai tua itua olo olo fa. Ayulo sa afi afi mai tua olo olo fa. Ua o valo tunei ele fa ngalo mafutanga fa pene ula utatalo ia tau ane ai so say ole uomo ia tau longo longo ia lele. Tafata ulitayao ifangata ulitao so uafaitao itula ule ata fa amama ule ata fa atofa ia tafimala ule fainga malanga fa omanu tinilo fa amoe moe ia manu ia lau fa amuli lo usoe o tutu oe itala sanga ia leo leo a o e moe a e saumane ama fa ailo mailo foe a e saumane ama fa ailo mailo foe lua o malu tunei ele fa ngalo mafutanga fa pene ola utatalo ia tau ne ai so sei ole uomo ia tau Sumali e mai lo fatu e malo si mai na io Poi ai nai tu no mau da tu uma o e fa tu po ya tu oi ma tu tu vala au la o fio e fa po ia le tu no mau o la vea mano fuanga la no mau wai ko wa fini ta di ai aso e po po ina e ko fa tu oi o ia e mai ma tu uma o e fa tu tua e do kuapa Yesu amen. Nah, udah lupa. Kami, ya, kolega. Ya, aku ngalo e uma fai o pou ya. Pa uma ka pou tawin ya. Ya tuaro ma tu tama, uma ngalo ngal tangata. Ma tu tu da o fio. O e wa e balawina o ia. Ya ma puatu no na nganga yo wa au e fa ba. Ya ia fo le ma fona fana lo nganga I fa nau mainga. Me se lo fide bu ma se fia. Fa o fia pe ma to te ola muri muri a te oi fa tu tua. Ono ke risolo ma to wali. Amen. Ya ta tu talva tasi salamu dos por manto. Ya ta tu te fa ma vai ai ta tu sinane. O le rio lo ma mo ya. Ya se me se vai. Na sa ya o sai. Na sa vai sa feremu. Na sa fosia mai romão. Na sa ya da meu chum. Ona lo sofa. Eu lava na savana lá no absoluto. O silêncio frava se me lama. Awa o tsada sunama. O la molo so ma fana ina ya. Sala mai be uma vez mais essa. Ve fa na lo suau.
moni e mulu mulu kaya sale ngale mela fakiro mola o tino for fale o la se la mori foi o kato tina o tina o Yesu na fua ai mo kato ya ma fua to ye yo na au mori ia ila tama yo na maro e pa pa se o lo fale sina le la malo foi lo maso vola lo maso fia lo maso fama mo solo fa la maso fana sa seva maso sa ismale le mafano no le maso fa swai fa sambaya se maso lo fungalo fa amai fole ne sa se mai fa mai Yesu fumelo walo o Maria tapo la malena ngalo fa manu tato foi pese lang mai tato pese tato se fa ma vai ai al tato sina Ia luile mai so tato ma tanga nei o vinga il tama malealo maleanga ia vinga santa ma fa per vol pone ma so ma fa la bane vinga il tama malealo maleanga ia vinga santa ma fa per vol pone ma so ma fa la bane vinga il tama malealo maleanga ia Vinga santa ma fa per voi pone ma so me fa la bane ya man vielo malanga tose atasi dari lunga ya to uma familianga le tua e ona le mana uma al tua portama malealo maleanga to ia amen now yo to maleanga I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Glorious high on that mountain, so on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how it cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Glorious high
to share love for the Father and the Son. Fatasi be Yesu maoe, tausia te oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi be Yesu maoe, etu
ko mai wanga fa mangianga ma ko manga kule ya fa ya lo fa kul fa yo ra fa ngaruenga ma ko la le fa inga pale mali per kalingo sua wase pasiri nga malosi la ufionga le tamapule la ufionga patere manuele e mesi o le paio le fa ngaruenga kofi le kua au mako mangako se abangole leile ngei tau fai ko se mako kala ya manguele ko ke mai wanga mako mangako lele o siri mese unga ngai bao e foi o siri offer fa kau kainga ala kau kai sai nga kai fale o lele foi o mapu ko sivi foi por ngomo nga sama la lori au pai tau tau se yuri mo mal mamalo le ai manga ko le o le mako le ko falo inga le afoloa pe mako ke fango ke kai sama le anga fai kapa ia fa ka fa o ngeyas le anga or kai lo lo au se fenga kalanga ka au se ai vivia nge ile akoa o ko paia mo ko sai sa ma ko kala o ngavele ma sala o kala lea o ma ko manga ko foi o paia vai e fio ai le fio mar kama mari le far ke pua o paia o ka o a mi pa le soro a o ka o ko fala a paia foi e fasingo i mo mor ku o nga fofua wa inga malalo ni o le ai maru pui a o mkua mar ko fa solo le ai o fonkir ku ma ko manga ku le angu a ku e fa king o kausala le ko yo voi sa ma ko kalai i vai nga masangi o la unga Samoa o fa fangongo kan yao la ko fa fonga i fa lo ai o fa polu pa wa le songa o le nganga o le fa kai Fai lo mako fa ka va fai mo fon ka mo mori o kala lea. Yo nga ya Lealaisalanoa ka ma mari le far ke pua mar pai o le ainga i vai engei. Mori le nganga o fa kai la ufionga le tai o sauninga. Nga ruenga fika sa fe ngai ma oe. I ko sauninga o le mako kinga. Na ya sose. Lea o mako makau o mapu aku i longa ori o sanga mau. Nganga le ka mumori a kwai le fafukai. Ia elea o ngā fuari kere o kala. A ele kuwa vai o manga. Nga fai ka winga leo salangoa malonga ai. Mako manga kulea. Alo maya. O le amkau mawhai aku. Fai o le ainga i vai e ngei. Lau fionga el kamapule, lau fionga pakele manguele. O le whakamari i rei lau fionga. Tai o le sauring. Ya, leo mori aku le kausara. Le suinga malonga lai. Kari awal. Ya, le amo amsa leo mori aku. Ako ke aso aku foi vai maru i puenga i lau silsila patele. Ya, o kaure ai foi ngingiu mang ia fikalo e mau ai sale panga ngei. Ya, o lau sua karisua o le mangu parangi. Ya, leo o whawhai ngofia leo o kur ke o kusi kasi le afe kara. Mai le ukai o sua. Ya, eu fikai aku ni mangikiri a kamari. Anu. Kofa. Kofa.
Ora ko fale la ufema patele. Kopi. Ora ko nga ka ko ngei vai e ora la fa fa fengu i vau. Le o kala mai ko fa la ufema ka mapure. Olo pase sere inga kai malai oi kun me lo e ngopia yai. E kasi le afe kala. Mai kai kai. Ya, e la voi la ka un fayaku kai kai. Kala masingei ai me alofa. Ya kinga ya so se la ufionga ko mapule. Ele ma pusaia. Ya pusa pisu foi lua. Kai da fioma na servoma. Yo ai nga lua. Ya la ufionga ko mapule. Patere. Le foi falo alo mai soka ko polo mo soka ko famon malunga. Ai foi ale pakal mele. Ya wa foi ngafo msuafo mala alo singa. Morio mala ilawa mala ikon mu. Ya ora ko fa leo la ufionga ko mapule. Ya ngafo soso. Fa lalo mai ai ka ko polo. Kai ko polo. Malunga ko ora malo. Anwai le sangoa mo ngaila. Yo ka kai. Ya, le foi nga mori mai ke kusila. Ya o kele ka kalange ke o malaya. Le la mori aku inga. Ya, aru sama ukala. Ya, ngape yang ka mori aku le nga ngor fa kai nga luenga fika. Ya, mako karo pea ya wari kia le manga le kua lo fa far kuruia mo lo fa far le malu ai malai ai ku kua mo moa ya aware lo valawina akule la usunga cha kono ya le a penga mako fa ya kur ken mo sola ako wai ai le mavao ya kere ya mai le aka le au akule ya ko fa le lau Fiona el chacono la usunga y que nació. Ya. Ole me alofa le asose la usunga le ya kono elima será kala ya le foi la moria kula kai kai le vencar ko yanga ko malai wai ku ya kono pusai am pusa pisu po elua Kai da rofoi. Apa eso do pakasi do ka ko kala le nei. Ya, le voi nga falo alo mai so ka ko polo la usunga tia kono ko fale la usunga tia kono usaungia ka ko polo la inga de kor fua ya male lai kuor ka ko ya le foi nga mori mai ke kusi le la moriak la sunga lofa pa kai mo karsanga moria ma ko fa longo foi le upu fala ai au singabe maulu mo ko ku nge kai au ma lo fa yo fa
le o ronge o ele se fai fa o le o me o le vave ya o ko fa le la sunga le fa fengai o le me alofa lea pai o ai ngalua i la sunga i fa fengai nga alofa moria ko lima se lau kala ya marau kai leu foriak ya foi kulanga masangi le foi fa lo mai suka ko paulo i la sunga alofa or ko fa le la sunga di fa fengainga ya mariu mo fa o ya o suka ko paulo mo suka ko fa mon monu ya le voi nga momori mai ke kusi ya le la mon moriaku i la sunga era épico pô vai me atar mai tap ya la sunga ile ya kono ma la sunga lofa ya makau le akwale au va o le losar ke kaya ai le ma fainga ku ai sarangoa malonga inga pa lo longa wale sunga i fa fenga inga ka kongu or ko fa le akora foa sunga ya tau sai ese na te pico ya o me alo fa le ar pa yo inga lua ya il sunga ile fai fea ya tau to le foa mori akwai lua ao ake akwai nga fai kalia o lua pe o le ar fai nga fai ai ya lang kai rea ya o me alofa foi le ar paolo le sunga ya tau to le foa lang ko fa le un moriak agora pe masai ai sorry mai mau ia masai ya na momori mai foi ke kusire la memoria ya ku ma foi la sunga le tele ya se me oyai ya ko fale le sunga le kop na le sa ka ko fakasi yang le la ya ai ko ngia ko inga ya Vale mu, agora cá mo, solo ses. Ya, eu vou em moriaku li me alo fare a sose. E o ar sunga le kop. Ni ma será o kala. Eu vou moriaku malang kai ira. Ya, le foi nga. Pa lo mai suka ko polo ni. Sunga le kop. Ya, le la moriaku. Ya, le foi nga momori mai ke kusi. Me alofa suka ko polo, mas suka ko pamon monua. Ya, le foi la moriaku i ruao. Ya, lau sunga ile. Fai fea no fainga, lau sunga la taua. Ko fale lau sunga ile fai fea.
wo mori aku ke kusira ya wasa kasi moy ya malau kai kai le mori aku lua pusai amal pus pisupu ya foi falo alo mais o ka ko Paulo ila sunga ele ai te au ya ko fale mul mai ya me foi ngam mori mai ke kusira moriak ya ele me fai ngam ko kula loani yo ngal farkua kawasa mai ya ko nguma mau ya o se lupe falele ngi ya ingani ori tu ya fa mau ya ko falele farkua kai ko yo le ko mai ave ko yo ya mori aku ke kusira mai devo elang kai kai ya devo kawaku maya ore kak fakasi mari fertua manolo man malo masih ye ya ele me fai kua la ngo ila ko foi sa inga nga suar kai kai aur nga luenga le kua ya lo mai por ko fale ila tunga fartua malolo man malo ya mori aku dua selam kala dia e malau kai kai dua sai amar pus pisupu ka faunga ioi upu ako inga me so karima ko pa ia so kamak ya kala foi kamai ki mongu ava mai afia pokol kam ki kia onga fisiri foi aonga mai de kai kai ko mai kai sa ngai kuai o ya ele ai mai kai sa ngai kuai o ya lela kam foi mai kai kai ile ko mai kai sa ako foi lo ngopia e kau kuar ka kungu ya le we pusai e rima ma pus pisupo e lua ya poko ye se sior pa ora fenga luenga kofia de kua oi ya e mare lo se laule moria kwai ale alo alo mai kai sa ui oi ya kia kongo confia Ponga, pouco esse faz fiar o início. Posso fazer cua. Ya faz cai. Cai no senga leu mai a cure vai na. Ya lá ngai faz cara me cau com malu mai mau calea. É a fio mai ya. Mas com a fioanga. O eu mau nunga le aso
ki ngā ringa ia inga. Ia ilo kou whamalolo mai. Ia o mga kule halo mai. Na kamu whai aku se mea lofani. Ki ngā ia sose. Ia wā foi loe. Lo ngā Sofia fia. Oile piko eu. Makaku I kenge ia. Oi kenge ia. Ia. La kako a makaku I kure ako mai kai. Ia. La ufionga kai korupenga. Olo kai kai rea. Ia. Rua pusa ia mare pusa pisupo. Ia. Malo pasese re uka isangong. Ya, lau whionga kai ko leilangi. Ya, e fōua, sa uia rau kai kai, e whionga I kama mari le wha. Modi aku le, se lau ka la rea. Ya, lau whionga kai ko pakolo. Ya, lo mai. Anu. Ya. Kai malo pases. Mai dis kai ko le. Lau whionga kai ko ka vai. Ya. Kai ko pau ese ru. Ya, pau ese ru. Ya. Ave. Ya, lau whionga sa vai ngai mose. E whapena foi. Ya, lau whionga sa vea. Ya, lau whionga reu sori, lau whionga, no whai kuni. Ya, no mai. Ya. Ani mea lofa lea e whakau e sau rua mawhangawhanga ngā ngei. Mai suan kanga ven. Ka whaonga. Ia rau whainga ruenga. Ia. Ngā kola rea whainga. Se iau liuange la ngai whaingar pa iau mkanga ruenga rea. Se sao mai ili. I mauka rea. Ia. E le kele sa mako kala. Te iau mako kau whai akur keimi o sola ngā rea ngangar whafkai. Wai ere ka ngaka u kou mangaku ange ai. Sa lilo foi mangaku o le so. Ia la kou si le whare Asomua ma whakuku ma puepue. O mauanunga sa langoa ma longa wainga. Ia o ngau kou masi whalo alo mai. Ngaku le alo mai. O le whakamari I ngei pai o mkanga ruenga. Alu kou. Kai kou. Ia o le suinga ma longa la ei. Ia mong sa leua. Mon moriaku. Ya, oleh sua kan sua. Ya, leo ya masuk. Mari buka. Ya, eu buka ini pulau leo lah. Kalau kau faham kau lah. Kafaunga. Ya. Ora ko fale a wale, enkan si falo al mai mkanga rueng. E memori aku le lima serau kala le. E anga fai aku. Ele mama. A fisi fa kamale mai. Ya lo ko fa malo mai. Lo ko si falo al mai. Ngaku le ya. Ia fo wa ko fa le fionga kama mali le fa. Ia la ngai fa ka ko lo ku le fo le fa ka ka no kanga ruenga. Mai le
Ko fale kai fongo. Ya, lau fionga kai fongo. Ciao. Ei, au e ke patau nga vale no kofinga. Kofinga uma mea mai le kua. Ko foi lai e yo ia ka mapule o mkanga ruenga. Nanga oele ke ku foi kai inga mkanga ruenga. Ko fale lau fionga kai fongo. O mkanga ruenga malosi a farfa. Ave yo kong. Ave kong yo. Era de lord king. Ave fia. Ave kon fale. Ya. Oe mo kai le. Wa usai amal pusu pisumpo. Ya. Mori aku male. Mori aku lau ko fai lau. Dua serau kala. Ya. Lau fio ngal sui kai fongo. Adu ai kongo yo kaya kongo ku fa mun. Ko fale lau fio ngal sui kai fongo. Vai. Ya. Anu kong yo. Ya ko foi menga. Ya, le foi ai male. Mori aku de dua selau kala. Ave yo tenga. Ave mo yo. Ya, mereka kai le sui kai fong. Ya. Pea ngau fa ko ele mamave, lau ale, kanga ruenga. Yo ngal fero kusi la fionga ya kunga fongo. Ya, o ko fa le fionga al fero kusi. Ya ngau vai yo ro ko leke, kua ye, ya, al punyo. O ko fa le fionga al fero kusi, moria ku ko kusi le lu selau. Ya, marangkai kai le lua pusai amal pusa pisup. Ya, le fionga ke woloa. Ese ko fa ke woloa. Eu ia le suafa ke woloa. Ya, ai la ngai fa kai mo lunga le. Sila salngoa mo nga ina. Ya ko finga re karesia o ko fale al ke olor mkanga ruenga pa wale ko finga kawo ale le yang ke ko pe ma popo foi le karesia ya e fare kongulo ya fare fia patere ya ko ya mori aku ke kusire ko selau ya malangkai tai ya ya la kam fai mai se fa o so ka ko karesia. Ya, lewe ye pusa ia ye sepuluh pusa pisu poe lima. Kafonga, isi mele o ngalo. Le maku le faya un ku siri le maku pau na ngaleanga fa lo alo mai le o maku pau mo so maku malu ya il copio le kumalo ya la ele ya ka wang fa fonga mai foi poro wang inga ngai la ku fa lo alo mo runga o ko fa le ale fa lo alo mai pau ya war copio le kumalo so ngare ri pe kule kai so ku popo ave yo. Ya, le fonga mo mori mari ke kusile ya le la mo mori kwa yo ko awe. Ye ko fufwa. E fa per ma ko Paulo ma ko ke me ya. Ya, sa. Ta fonga. Ya, lenga makawa. Ya, o lenga si fa lo mai ku kingo le on kangaruenga. Le foi la con makai ap la kam fai mais falo longa le wal mafkanga kinga ya fa kai ne anan ko fa ko kasi wala dua sifur pusaya ya male lima pusa pisupo le al mafkanga kinga ya fa kai le ale le kai te le bona fa como ui sali
kaki fafangai oi. Kumai na kosia. Kumai. Ya, o mafukanga ngakinga. Ya, o sanga kaanga foi leanga. Anginga na lako me alofa. Ya, la kau fa ya ko se furu pusaia. Ya, male 5 pusa pisu. Ya, kakina ko me. Ya, le foi nganginga ngaleilale, fa loalo mafukanga kama. Melele le yelo mkanga duenga patele. Kele mafukanga ye kuwa ye fa ukanga pa kele markia kongo. Ya, ese furu foi pusaia, ma pusa pisu ko limale. Alo. Fa fe kai kele. Ya, o ko virviringia mo ko ma sia. Ya o fio ko ao, mo ko sila. Nga ya sos. Ya falolonga ngele au karbou, e fa pena foi ese furu. Se furu pusaia, ma pusa pisu ko lima foi ka ko au karbou. Yo alo ama fa nga ora inga nge ko anga so se kingo le kalesia. Ya ko wo mai le fa mulia ida foi pesa. Ale fo ke vai o ele si malu malo si era foi pesa. Fa fe kai movi inga le kua. Ma ka ngo fiel sa nginga o kinga. Ya ngo ko si fonga. Pa wa le or nga ruenga fa mai fai fa o la fai nga le lang. Na pesa nga. Oi, no inga ele au foi pesa la ngi. E ke le la vele au foi pesa nga. Ma ko ka kalo ya pa penga ngo fo ai ni le lei. Ya wale, kau lang inga o bi inga o le kua. Ya man ngarue nga fai lea sa, ma lea sa. Ore me alofa lea i lea fai pese. Ya, usai man ngarue nga fai mar koma si wharar mai. E fa se furu pusa ia. Ya, wale. Se furu pusa pisup. Kasi nga ako na kung ako pas tu. Ya. Yang ada makau. Ya, oleh foi yel. Kelenga ya lu muenga le kai le kar me foi le pespiango. Ah, ya. Mai ko pa. Ela foi lu muenga. Kai. Ela foi al fai pese. Kai kele a yuli. Awa ngasi bayanga ko ngapu ya me sirika wo le au le pa to. Mo ri aku langa no pa se le. Ko se la kala. Kai la ba. Ora kai le ali. Ya yo le lai kure. Sama kau. Na we yang pusa ia ia 5. Ya mga pusa pisu po ia 2. Pa kai kele mo ngaru en fai. Ya ele fai ngo fie foi lo ka wasa mai le ala le. Ya le ai maka wakwe. Ya lava ke kaupaki mai. Ya ware. Ni inga le kua ya fai lava le mo ngavi inga ya wange ya kako. Ya sanga wa ya le kua kaleni. Ya wa ya ke oe waya sa nginga o ngavinga alu leo sa mako kala foi mai fai ngai mea e popo e ngai le kauro ko sisira pa io re o fai ngaruenga ai mai ser pa io le makanga ruenga malos o mako fia ka ngaka wai mai mea parang oi pa wa le foi ia le kua ya leo ka mu fai ak wai ngai as o mako kakalo e mako ke fa mo ko fa pa ia mar ko fa le kua e mangalo ai sa ngo mo nga u ai ngai ngai as mo wala launga ka faunga ya wale pui ngole kalesia fionga tama pule ma ya ka mo mang ya le mang ya ngaso solo ya il pa ia o mkanga ruenga e mai so ra fa nga ruenga pa ia le kua ya mo war ko fa pa ia mai le langi so ifo manguia kala le fio akule kama mari le far ke pua ya so fu manguia le lolo le ainga i vai ngai ai ola yuri le lofo male anga le yo le pua sama ko kala le ya manguia kere ko enga ngai as alo fa kai banga
soa mangsinga ele soa manguli ele fengai foi vingi makapanga somako kamfaya kurbanga na ko parmkua ele fa fe ko ai ele sesiora ayo fonki de la unga na ko parmkua yuli ngol la unga ku la ngei ko ayaki va kekea leo se ko se feo ko lo loko al fikalaiga ya le mo mar fa seu wa ko ira seu ngala kila wa fa pro ko rimba wa fa maro fa ir faiva ole afionga ka bo mori or ko fa ka mo mori la afionga le sarngoa wa nga ira ko fa ku e fa per pa io ko ai ngari ai nga lua so ko por kupu au so ko fa mar baluga ba so ko wala malo balu ira le sarngoa mo ai nga ku fia samoa Paya wan ngafa mswafa wala rosinga. Laiga ya murio, balik sa murio, balik pa yo lai kurungu marmar wala ilawa. Awala yuli, nga ngose nga ngafa kai. Wala fio war kamba pula marpaya ni. Au fai ngar wenga, bako kam fai falewa. Wala so. Se kalofa. Ila maka mai le kaya se yo mai le gai kula le aso le muka angar ka ko fa moi moi. Kalofa moko mafakia mpafakia ya moko loloia mafuasa ole mongi ole lofa dia markau su fai fa ole nga fafkai ma ko ke memoria ole wasi de sila pakele oi ara fai nga wenga wa pale wa ula wa kiki wa so fa pe fon pa ion makanga wenga yo ainga makapa le ya se va nga ku kingo le karesia le yo ya ira ko fasoa wa puere fanga fo wala la fanga pa ma ko fa malo ko fanga ya o ia ko malia papa fa kon nga ka nga sia ko malia va yo ko sala a ba ko le ko fa vale li lo pe ba ko ke fa ga sao ko loro le runga nga ko singa lo la ku va sa fa ka wa ka pisa i pi unga ki unga fa lo longa le so Uia oi. Ole mako kala yuli. Ngai le malienga ko elu la ko fa mai kua. Ore ka kala pa kele mar pa ia la os ka blanga, mar pa ia la fa ngaruenga. Te kua fa mu solo yon ka ma ai. Ai. Kai su kai sa ko la si me kasi no ko fa ma. Ia ko ulu fa funga la aulo ka ma ai no le kua ma ka lai vai Ia mo fer ko fa re fianga le sango. Ai. Awar kau singa rainga. Yuri le salngo ra baros. Awa makan kau ngase wa mio ngasi weba kau ako makan ku ya kau kala. Yoi. Ya awa foi gai ngau siar koko. Dai. Pe mok a farfuer vanga ngara ko farm ku awar kau singa ro ka ko. Ya li u bala kala. Ba ko gai. Ya ku pupu inga maralangi ko fa re ku. Fionga pakele mar pa yo la fa ngar wenga. Ya war fa wa wingo kiuke marora ko wala winga ko kofi ai la ko mu ya kera pa yo ko wainga ya mu ya fon ka ngar wenga ya le ngo makayo ko malo ki ve ka wa nga ora ka fa ya ma ko kala le maranga ka fa raro mu ya kera ngayas ko la ma ko ye o ku ka fa nga yo ka ko vivi ya yo ka ko fa wa le vi ngo le ku o meu ole akoko ma ko fa ngeaso ma ko ke kalo le ko fa akoko mai o afo ngi meua ole le ya o nge ya ka ko a no la fore kala la fore ya e mo dia ko se la kala le ya o ma ko ayuri fa la fore ma ko ko mo ngi akere ko en orgeas kalau aku lau fiong al tamapule po se pa io lau fai ngaruen o fara na fiong al kaloi pamai ale le ya ya ko se ma ko kinga fai ngara ora fai fonga ngara banga yu sorry que no nga le wa si vai ro kasi no mesa ro ko ma ang mar fa ro yo la ka ko ngasio malor ka wi fola kala ilo Kaman makua ya me po wakat fai kau kai kai fomo ya fai le mo pa ko
ka ko amaka le li ka ko fai ula li anga ka ko yo mangia yo ka ko fiva mga duenga ai to a forte mama le alu male ngang fia ya di e o mato pisa o pe le matango fia lo wolofa ye ngate le vai tau mato pat pati ai lo to tu manu malo au se fa o se fianga mo mato o mato vanga ai le na lao ai o le lana mato pate stasia le ne aso mo moli atu yo au o lau me alofa na e mo moli mai mo mato ia mapuatia lona nganga i ua au e whaavavau. Tō mai alau whamanuia. Na manuia i nei ainga, ia, whātutumu mea u whangau ngau no la tu ola whaitaulanga. Whamanuia lau au whai ngā ruenga, whamanuia i lau nu. Au mātou patpatia pēa ngā lungalu, ia masa awhia whinga o lau tō e tū manu mālo. Tā pena i mātou, a wāo mātou tō whinga ma walauina. Ia mātou vai malima a wālo whina ngalo. Ia se manuia mo tangata lautele. Ia mātou talo ma leolenga le ala ia keriso lo mātou walii. Amen. Katasi le li mātou. Ia ilunga ia tātou uma whamanuianga le tua e ona le manauma le sua fortama ma le alo ma le nganga paia. Ia ma lo whātai. Ka koe whira.
te tūmai pea a tau mamao e mano mano lia ana le se noa oe o te le lailoa oe lo umalosi lo umalua papa le fetuta I ala I lo uolaga lo ufatu e nuti pe atate te a ana le se anoa oe o se le lailoa o se leiloa ina le matui tui tinga tinga le lofa na te sai lua ina o te leiloa ina o le alofa e anangata ana le se noa oe o te le lailoa Alfa a befea ona toe fa mai le rai ua na o a upu o te tō manga ia a o a ao pai mai a sei baluai a tate te a ua o lailoa Leali ie a ve e se ni o te leiloa ina le matui tui tinga tinga o le alofa na te sai lua ina o te leiloa ina le alofa e anangata ana le se anoa oe o te le lailoa ulo loto au lo fina ngana o te leiloa ina le matui tui tinga tinga o le alofa na te sai lua ina o te leiloa ina le alofa e anangata ana le se anoa oe o te le lailoa ulo loto au lo fina ngana o te leiloa ina le alofa e anangata ana le se anoa oe o te le Manaya, manaya, lelangi, hele toe fa anoa petinga. Manaya, manaya, lelangi. Hele toyai oni fa tofa fa alongo ile
papu le mai ale ngai ku le ka au ni ngalua ia ka fai aku sa makukala ko leu kako ia ile kaua suasu ole kaua fiafi ole fa moe moe la fionga ya kulokele por aso fia ole kinga ya sose ako manga kulea lau fa ko kanga lau vale por lau kalainga murio ya e momori le nganga fa fkai afkai la ko kapo inga mau ya o manguia ai fa moe moe ngai mako mangaku lea ya awanga mako muai kai al kavai e fai mako mako kai al ko e fai makula leanga e fai ngaka o e so paulo mo so fa man malu fai e fasingo ya le pakale mele wale afio ngafo mswaf le alosin ona pui ala fa ukanga le kor fua ala kalainga murio malo wa inga sa murio ai ngo foi kwa inga ile ai lawa mal malu ya ke ole ai ku ngu la kalainga mo le pe ai ale foi mka wa ko le sa mai ia wa inga wa ia lua ka uso mo le usori mal ngo foi kwa inga ya sa rufa ale foi mako makau ole sa mai pai ai ro fanga makang maleu wale fio sa fa pico mai sa valas ali mau falu polu musikanga kamronga wa inga man mamalu fala kua ali para vai fa ka ko ia le foi fio mai fluf so mai fluf ia kumua Marco ongo ma sa fa inga okupai ma fionga ya seu kakia mau pu ya ko eru fluf vai ya sau ka ia o so polo ma so fa man manunga ai o se kau penga afo ma se malu a papa malu ai la fionga kama mali le far ke okupua la fionga ya la sa ngo mo nga wainga iku fio sa mo ma le basa lo o le so ma le fa mo moi e yang mako kau fa yak e le pong sal mako vai le so le anga o le ua le malo e le fionga ya kulokele o se alo e fa singo inga o lo ua fingi e ua lainga e fa malo mai lo kiki fai kama Yes, kalai kau mon mai le lofa. Maka o menge yo fanga. Ele au mako moi fa kaya ko fa. Wa o makala ya senga le finangalo ngai ku o so polo mo so fa man manu. E ka o ko so se ngi. Awala foi se finangalo le Lealaisalanoa mo le fanga. Anga ele a wai ele o ka ngunga le so ala leo ka mori aku le nganga le fa kai ko fa ma fa kanga fa kamari oi a le so leo e silsila o ka pe fa kwaki le pai o ngu na mai so makanga ruenga ma pai o le fa inga ruenga fa fenga inga kaulangi a inga sa fengu va ma inga sa le sama le alori a mi fai fe au kau se makua ma le aio fonki le o kau ka ko fa lo alo le pe ma ma ko fa ya sa kau fo lo ma ko sa e fia o le si ku le vai le lo pe fa fenga o ya a lo wa apa mai mar ku mai o lo kau au
leo kau mangui ai le so sa fia finga nga le alo le kuia ko mau ka fia pa ia le vai kama au o ka vai ai mare ku mai ro ka au ku ma ko malu losi ai le so manga ku le pe on fai a ko leo ka ko ia si ui o le fa mo moi leo ala in ka ko la u si fa ang kara uop si fai ngai foi wole ai se meu koe o dio o ngang ka lu lima ka fa ko fa kala kai ka e nga le le ri meu mai ale aso ia ole fionga ya kroket au me ye wo koe le ara ka mu fai a koe sa ma ko kala me le ai alo mai o le le ma ko ka mu fai a kai ko ka ali eu foi va mangai mako ka puat Rio lenga ko apa de laula au kai au ngi fa maka ngofia ile sa kinga ya sose por a fioma ya kroket o le fa kamari ile wa le laula au le kai le fa kup Well, so inga malonga lae yo na mo sale o moriak sua o le pusa pisu ya eu fica ya kul mangiki la kamari ai so leo fa keu e se furu pusa ia ya pisu moi e rima ya mga kole uma le vai alolo le foi nga mau ai mai kaya o sola al pa si ngave mau ko ku le sa fa lo alo ya fuelo le ufi mai ai sa singa maka mai ka ya nga e kala ile pulu ma de leu ya leo le ko foi ya kaile alolo kaile mali ia nga fai ako e whawhakai lo ki whai kama. Ia palo sila i maka o me ngei o whangau. Mga kulea, alo mai o whakamari i lea ia ke o iso Paulo mo so whamonmonu. Ia, o le su inga malonga lae. Maka o whamarurua ku fo i lau sila mo rio. Le lei kai makau ku ai o mau ai ngingiu mai. Mangi moa mangi me fa pengao a fikalo o le ko mo ai vai e me ia ya mo sale o mon moriak yoi ya u fa fa ngo fie me saingar ka ko langa ngei ona ko su ka su o mang palang Nasi. mai me o so mai la mai la mai nunga baulen mai lâu nhiêu mai lâu nhiêu mày đâu ngon nghề quay xem mày đâu ngon nghề mày đâu ngon nghề mày đâu phải mua ya eu kai yakul mangiki da kemari medakin
ia le sa ka o koi vai e ngei. O le ponga o le kiki o whengui vā o le o kakala mai. Ko wha i o e so Paulo mo so wha marmarunga. Le ngei. Malau kalainga ua pule ele o ngosose. O le ele ngei vai e. E iai le afionga kukasi. Ule kokasi e ia le afionga le Lealaisalanoa. Ule asalangoa po ai pu ai le melea. Ele kaufia le ele. Kai. Ia le koe fo ia ia la. Makua malie. Oale. Kai le wang le lei mo lo fa ngai sige mo ai ka kua. Ar kinga ia sose. Kai. Melea. Ele kaufia le ele. Malia mate vai o malia le. Malia talinga le palaro. Yo. Le foi ngai mau le ia le fa mangalo ai se o sos. O ke muso e fai le me ke o vave ngo wok. E anga ele me fai ngau fa mangalo as kanga. Kailo ya ke o pe me fai. Nga o le kue e lang fa mangalonga. Melea. Ele ai se o sos e nge kau fa mangalo ai. La koe fo ia ku le ia lea. Ia. Ma kuale le a ko kuale a mi o sos. Yo. Nera kau fai aku so ko faus. E yang kau fai aku. Yo mea ia o koe o le aso fia o le fionga ia kloke. Ya, e o kau fai aku. Ano so no. Ese menang. Aku pu vaskai kembali vaskai yang lelai vaskai lelof. Yuli, kaya kewa umamaya may kawako ko kere for ngai kuol kai. Awa ke me makamur wangir. Ayo ka ko ai. Fao sore nga kai mkau kue lua se lau pusaia ma le lima se pulu pusa pisu
O mangaku foi. O umari. Foi ele ka papa. Se o inga kai wale la kamai. Me foi ele le ia foi inga. Inga sabat bari ko inga kai uri mamai. Ele mamawa ele. Oi. Ya ui dia. Na kam fai ak so pases. Asomai. Baba ngai ka kita mayonata. Mako fa malulu aku tau fa kau kanga morio nga se furu lua ka la o maua e fionga ya la salanoa ya mal pa io la inga i vai engei e fa ia so ko pase se nga kai a fa parangi o furu lua ka la a pasa mo pe as furu lua fa ka la ya ai fa kamari Langa lele i mali mai ele su mai le sunga il fa fenga inga kaulangi e sa pesca mal mapu pale iba mamkau or ko fale ya ag afkai mori aku ilang ke kutina e fa ia so pase se sama kon se la kala lang kai kai dai war ko yang aku ba kon pusa apa man isu pelua Oleh kopel nang la upo kai nang ale maka voyo le ia le farkua ole fai fe au le la mai yang alongo mai mako nga segas ele me fai mako ku meia langa pek fale yang oe mako pole langa ke mako malaya yoi ya or ko fale le fianga farkua ele me fai malaya nga ko si fai fe au ya mo dia tulang ko kusira ya ole ngalongo mai ngai e ole yes kemari ide mai kwai oi oi da isar varas de fionga ya musu ya ole me alo fale fionga ya musu apa lava ia vai nga lo ngaku mai polo nga se ya langa oele ke kule foi lau fau kukanga mulio o lo la folea kai o lo kwa la folea o ya ya o lo la fukangoa lea au lo la fo kifa lea e lima se lau kala a mawale wala va kai ka o afkai uli mole fa kokonga o le lima se lau lea nanga leu ke vai ke le vai o lo koko lima se lau kala le moria e fai lau por fasoa wa fo le ngofa kula fale afkai ave uli fai doki alu leo sama ko kala foi mai
Nau whau kaukanga ko fua. Oi, whai angai mea e popoi. Oia. A ko ke popoi ya ke o so Kaukanga Paulo whauroro. so man maru. E anga u whai ak. O ma ko Paulo ai kau New Singa. O se malu ai sa ngoa. Ya maringai ai. I ku e fio sa mo ma le vasa lo. O le asa u sila le ngai aso. Ya o Paulo fua ya le kua. O pupu o ma ko rima. Oi. Ya, ka ko kere fa fikia le lofa mo le anga le leo le kua mo lang fua. O pau ar fua ya le kua ya aor sa olea. Ya, aor ainga i vai e mo ma ko rima. Ka mo fai a kwai ngai aso. Kai. O ngai so lo ya lo fu e pe ngau sia ro ko mo yo. Kai. Mo wa lo lau nga wa pui ngau. Nga fo mo suafo mo le alo sing. Ya ka mo ma fo ngau le le ma ngau nga so solo wale. Ia o so Paulo so fa mon monu. Ya de liu mai le vai o singa furua. So fu mo ngiale. Yo ngai le sa ngai. Ya san ngoa. Ya so fu mo ngiale lo ngai ai. Ai ma ko vola i longa lofa mo longa ngale le. Ia o fa lava ma ko o mo foi ma ko. Ai, right. Okay, mga ko lewa. O mapuere la me vasa. Kali kongu foi o lele wa Falefa sa o kaukayali. Ai mga ku foi. O le alawa wa ku lima ku fala le lupe sa karifau le fula sa ku. A foi sa. Ongo le ma wolunga. O le aso o au ke unga mau whalolo. Ya, kalainga. A maka mai lava nga leilari kai au. Ia lau whai ngā luenga wa so i lau whalolo ma lau whakup. O ka kou lava nga, ai peka. Le lava whai ue koe apa lava i ngai kuar ka ainga. Polinga mai wa le eisha nganga maka wa mai ai. O ia e, kau whangape rau. Whai ora se lengi pa ia lea. Parpala malo. Ale konga pa ia. Kau le maua se upu e. Ia. Kala koe le nganga o le whaafikai. I uli mar whau kaukanga. I o lau whikalainga o le makua e. Pui ai ainga. E mai se le. Ai koe whaasolor kupu. Kai ngange foi mo kai vai e fio ai le ala sarangoa. Kama mari le far ke okupua. E wa vea e alo fonga. O fonga ka mo mori o pa io ainga. O ki unga mau falolonga le so. E wa papa o mako kumwa. Ya. Kau le maua se kala e fa makala ngai. Panga fa pera so mako kala yuli. Ki le ngai passes. Ale ngal sa vari aku lava ngā kai muri vai. Ia, te pu masangi ala kungu e. Whai ore whai wau pule. Ai whai ngā kāke le ale whai wau whalor. Leo e pule mai e whaloro mai. Ia, kau whai ngā pule mo whaloro. Pen karpa ia, le ainga le fia meo le Lealaisalanoa. Kama mani le wha, kei o kupua. Ai mai sa fa ko kanga mau ala kalainga. Mal malu le ainga yo ngofa ko. Ngai le so ka finga fa pe yuli. Ya. Awa ke se wala puli. Awa fo ke se wa. Se fa alo le la ko tam fa ya.
aka ko mua ku I le fionga ia Lealaisalanoa. Ni mo se lau lea. Ya ku kanga koi. Ai, ai. Se aver mele yo. O le fai fa ora fa inga lo. Ora ngai fa ko. O le fai kua. Ta fai kua lo malanga mai. Ai. Ya. Ya ngai yo kula fale fo ia lenga. Kalau mai fo ngap. Ah. Pone ia. Taposa. Yuli. Te o ke papenga. O ke fa ngoa. O ke se o foi la pule. La ke fa lo alo. Pega carpa ia le ai. Len kau ku ai sos. Pe mau ke o ele se bea. Ma ba ko mai mai. E va ku ngai au ko. Pai la o ko pu. Ale la o pule mo fa lo alo. Ya. Le lenga la mai la risi lenga la mai ngaf pe ngo finga va. No foi wala kuang ngafi malaku e kau ngalo meo me wo sa mo ku vai mo singalo kau ngalo ya ngo ko inga ya mai makaku I ya makamai ya kai ai morio kai oi lesi ya lo yo ya Koe ka kole koe e ngisi polo mulbuli mai. Ya ngalo. Ya bersuara pun. Ya. Ala ba ngayo. Makai. Ai koe ngala ke ba koe yo. Kese uso ke vangala ngo vai o pai fa ku vangal pa yo fa fa. Ei, ele o fia sa ruma fa mai ele fia vai ya we. É tu mai ko yo. Ya. Ai wo mai ai uri. Ya. Oi. Oi ai ya lai loa. Ya, le alak. Mai à? Ya. Leva mai. Yuri. Ya. Ula fule. Ma yang ai me ye ma mai. Ngo fiang fa da. Ai. Yuri yo ko wa fele ya. Ai ai la fule. Ai. Ko ngai au ka ko ai.
Ia ke mga kua uma mako. Mori aku le nganga al kai mal fa malo, me o malava o se. Ka ngia ngai ku ka ai. Ya al mako sa bari bari bai. Ya. Ano fangia reri. Soy fua male. Malo si le fionga ya le la chango. Ya. Ya, kau mau ngiau le lea. Ang la mea hoi makak. Pa folo le ku long soy fua. O por malo si king a siri ma fo fo mo lenga ya ainga mai ser fi au man nga luenga le ku o fo lau ai la fa ka pu ainga ko fa solo ainga ku ya ka kele la nga luenga o fa le nga ko fa fo ya Falefa mai ser ku malo mo ka ko por para malo ya nga ko la ke aku se si va ya mako sa vari mas si vai o kere ngai bea ale avele mas so ye ko kere forka ko ai ngako ngai avele limas furu ki ngaso ya va comer pisu pues food el fasol la ko uma mayam yang ya fai ta me fa penganga fa ya ola banga ia me ma ko sparor ma ko ngakai ya ko fu ka kai masiang pinka ki bangi la fiat ya manguya kere le fia mai le laisalanoa kama mali le fa o ia pa ia ngai kur ka ai ngai ngofa ko ya ai siri manguya lo kalai o far makua e ar pu nga ka ko mu o ainga mai se le kumaro o mako pula e manguya kere le fia ka ko ka mavai o fa maro kalai dau ai ngalo vali lo kalai ngoi murio au fai lau fa ko kanga fai ko fa ka mulmuli wan pa ia le sa mai ai ko ka ko ka ngari ngolua mar ka si fa ya tau le lo foi po anga o leu kelen ko fia ba ale ale kilo mai ngu o ba ku arfa pe nge ke o ka fi ngau o mai ka winga le o ka ko o we se me o ku ya nge yaso o nganga o fia ma le nganga o fa kai ma o lunga le aso kinga o fa malolo mai o kele lo penga nga so sei kai a so si u malo nga ola ngai vai e ka ku sa ole me nga le wa lainga ka fai ya e wilia la ma ko le fa la vela la nga le nga fa ko nga o fa la vela pule e ola o sky fo ya o le fai fo nga le o koko ele lope kusa ka o le la ko foi o ma foi makala yuri falavan makoko ko ya pa yo lima lo ao ka lulu lima ka fa mavai ya o so ko ese skara ka ko ka si ia pe trega mara ka ko pa mau La pulenga luta uava si toto ipe awolo uloto le lupe o esatu ilo lima mokeri so maleta la inata lo fa uali lo tunai
Benina tangata le melo fasa au mai irunga Wai toi mo atu atu Wa mani lango na tutui matinga I say I Wa onwi numai ai Ilele iku uma ona Ia ilo Seba kofo Etine ai Olene fangata Ai o te ono sa Ipe malelo totele Ewile piama ai tasia Wele pele Yo yo te loa e a ole fa aola Anuvia ola angelu Ato mai timbuga mai ia ole lani O te lenga te pepepe o te tani Awa uai aku angelu lau te leo mai a te a I tani uma o sabali O te sa ili oi Le pele I au mapo E ui ua e an O te fia whaalongo Tasi I so leo Ma opo ia te oi Leo te ala e pei o se miti a o umoe Lo fatu sa malepe Ina ua o ilo Te le toe va aia oe ia so umaele ano Amai o se failo O te ilo ai O lo o e ai te ma Oile nei taimi ato Ai o te ono sa I pe malelo to tele E wile fiama ai tasia Oile pele Yo yo te ilo ua e a aole fa aola Anuvia oila angelu Ato mai timbunga mai ia ole lani O te lenga te pepepe o te tani Awa uai ai aku angelu lau te leo mai a te a I tani uma o sabali A whaifoni le la ilona no foanga Pongi sai uma ole nei foafoanga Ele umio na mo atu mai le vani mo limo ai te fo I mai o ia malema lama Mai maua pe anga papenga le kakonga I malanga E iu malava o mea I le pala pala Kusa pe eke maua o le poko ma le oa Kau ke kau whaifango uma I le ala Ele ai o se mamapa ua ua na o le lale tino I manino E ai o le anganga na foa I ele e lilo Le ola e whapapau o lo makaui O lo whakali mai mo e ma Usa tilia a wale tangi I nora pepe ele I sola Na poa I mai e ia mawhafo I oe I a au o le whao